بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Нилъеца гьал данделъалаби гьариялъул мурад ккола, цересел данделъалабазда бицухъе нилъер ракӀал журай. Ва хадубехун нилъеца киналго цадахъ рекъонги гьабизе букӀи, киназулго ракӀал журани цӀакъго цӀакълъи кколеб букӀиналъ. Нилъеда лъазе ккола нилъер тарих. Жиб-жиб бакӀалъул тарих буго Дагъистаналъул, хӀакъикъаталда нилъ жиндасан чӀухӀизе кколел. Ва нилъеца Аллагьасе шукру-реццги гьабизе ккола гьединал умумул нилъер рати, жодоца Дагъистаналъул къоас, яхӀ-намус, рацӀцӀалъи-ритӀухълъи нахъ ругезе бацӀцӀадго цӀунун тарал. Нужеца хал гьабе, цо чиясул эмен вугонани, варагӀ бугев, такъва бугев, Аллагьасукьа хӀинкъарав, гӀелму бугев, гӀадамазе гӀаданлъи бугев, яхӀ-намус бугев, кин гъосул васасе лъикӀ букӀулеб эмен хун хадувги ва кин гъосул рекӀелъ руххелги букӀулеб. Гьелъ нилъее нилъер умумуз нахъе тараб руххел буго, нилъеца шукру-рецц Аллагьасе гьабизе кколеб. ГӀелмуялъул рахъ бусаниги руххел буго, гӀаданлъиялъул рахъ бусаниги руххел буго, яхӀ-нич-намусалъул рахъ бусаниги улбуз нахъе тараб руххел буго. Гьелъ абула: «أمة لا تعرف تاريخها», уммат жиндир история лъалареб, «لا تحسن صياغة مستقبلها», бачӀулеб гьелъ гӀуцӀуларин абун. ГьабсагӀат хӀинкъи бу нилъер гӀун бачӀулеб молодёжалда, гьезда жодор тарих къуйдаса къуйде кӀучулеб букӀи, кӀудев эмен щивин абун цӀехедал чангияс футболистасул цӀаргицин абун бахъун кколеб. Гьелъ хъвалеб ккола тӀухьдузда жаниб лъикӀал гӀадамаз Шамил имамасул магъази цӀале, магӀарул яхӀалъул къуват цӀикӀкӀизе, къуйил тадрис гьабе гӀулухъабазе, мугӀурул бисазул сиярал лъазе, ай гьезул тӀабигӀат, свактун гӀалимзабаз бичӀчӀизе гьабе, гӀелмуялда рекъон хьвадизе ккейи, гӀукъалаал ургъун, сулхӀалде бачун, свинабе халкъалда гьуркьуб бугеб цӀа абун. Алмахъал хӀакъикъаталда гьел ккола Аллагьас жодое къвакӀи кьурасан цуял, ва гьез нилъеда къвакӀи бихьизабуна церехун арал санабаз. Ва гьединго алмахъал ккола гьел жододасан лъикӀа-лъикӀал гӀадамал жаниса рахъаралги. Алмахъалдаса ГӀабдурашид абун, гьединго Элдар абун лъикӀа-лъикӀал гӀадамал. Нижеего ЧӀикӀаса ГӀиса-хӀажияс бицараб ккола, чӀикӀасезул гӀадамал домахалъ бортовой машин гурони букӀулеб букӀичӀелъидал, доб машинаялдаги рекӀун гъутаналдасан улаго, даража тӀадегӀан гьабеяв Элдар ватун вуго аза, цо харбузил хурги цӀунун, аз абун вуго лечейин, харбуз бичейин жодоейин абун. Гъос абун вуго жив алъул бетӀергьан гурин, жиндица бичизе бегьуларин абун. Цинги дол тӀад ругел чӀикӀасез абун вуго цо КъурбангӀали анивги вугин абун. Ай КъурбангӀали абун чӀикӀаса чи вукӀарав гӀадамаз вали абун рикӀкӀарав чи. Гъоб ЧӀикӀаб русу балаго доб русуги лъелъ тӀерхьулеб букӀун, цинги фуланаб гьанжи бараб бакӀалда базе бугин абидал, гъос абун буго, ицц гӀаги бугебищин ундибин абун, ицц гьечӀеб бакӀалда русу кинин балеб. Гьел цинги гъодинав чи гъо КъурбангӀали вукӀарав чӀикӀав, цинги гъоз абун буго цо КъурбангӀали анивги вукӀун вугин. Цинги ЧӀикӀаве вачӀарав Элдарица жинда абунила цо КъурбангӀалиян чи рагӀули нужер анив кинав чи инда вугевинав. Гьединаб жо бу. Алмахъалдаса ГӀабдурашидги анив Хасавюрталда вукӀарав, кутакалдасан лъикӀал гӀадамасан чи. Дос абуланин, бицана нижее лъикӀал гӀадамаз, жив Аллагь лъаялъул нухалде лъугьараб къуялдаса нахъе жинда хӀетӀе гӀицӀтун бажаричӀин, кидаго лъикӀал чагӀи цадахъ, кидаго лъикӀал чагӀи жинда цадахъ ругин абун хиял жиндир букӀиналъ. Абу-Бакар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, жив уланила хӀажат гьабизе улаго гьумерги бахчун Аллагьасдаса нечун, ва кидаго жиндир хиялалъулъ авараг вукӀиги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьеб ккула рукьи. Нилъеда бихьула 18-лъ вугев васасулъе рукьи ккедал, эбелгицин досда йихьуларо, эбелалъул бакӀалда дой гӀадан йихьун гуро. Гури вугеб? Нужерги гьединаб рукьи ккун батила цо къуялъ, нижерго ккараб киниг. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо нилъ ругеб бакӀалдасан. Цинги нилъеца цоги-цогидазе рагӀи кьезегӀан цебе общество гьечӀо, цинги кьабун гӀуцӀцӀулеб жо. Общество гӀуцӀизе кканани, гьелъие къварагӀула хасал алатал. Гьаб масжид базе кканани, нилъеда лъазе кколацин машгит балеб стройкаялъул алат гьанибе чӀехьезе кколеблъи: цемент, арматура, цинги гамачӀ я кирпич букьараб. Гьединанго доб чӀехьунги гӀелищха гьанибе? Доб чӀехьунги гӀоларо, къварагӀула нилъее лъица гъоб гьабилеб, хӀалтӀухъаби, хӀалтӀухъаби нухда тӀамизе инженерал, гьебмахалъги цо хасал гӀадамазда тӀаде кӀвар кьезе кколаще цулби гьарулел къадахъаби ругониги, связка абулел чи ругониги, арматура бухьулел чи ругониги, хадубехун цинги нилъеца хӀадуризе ккола гъоб бакӀ, хадубехун нилъее гъолъ жо кьезе кканани, гьединанго гӀуцӀизе ккола русу, гьединанго гӀуцӀизе ккола жамагӀатал районал, гьединан гӀуцӀизе ккола городал, гьедин гӀуцӀула ватӀан, гьечӀого бицун абун жо гӀуцӀуларо, хӀалтӀизе ккола, бицичӀоги гӀоларо. Щегурелъидал конференцияби рукӀула инженеразул, сметаби рукӀула, планал рукӀула, цинги завил гӀукъулал ракӀарула, цинги доб картаялда толаро, бусун доб картаги лъугьула, цинги хӀалтӀизе. Гурищха, гьединаб букӀула общество гӀуцӀулеб къагӀида. Нилъееги гьеб къварагӀун нилъеца гьабизе, Хасавюрталда бицулел чӀечӀого. Жиб-жиб машгиталъ вагӀзаялда бицана, бициялда къулъана. Жиб-жиб мажлисалда бицана, бициялда къулъана. Нилъе къварагӀун гьанже гӀамалалде нилъ рачӀизе, гьечӀунани бициялъ щиб кьелеб? Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Нилъеца гьабсагӀат рагӀи кьолеб буго гьаб масжидалъул имам ГӀумар асхӀабие, цинги хьул буго гьесги нилъее лъикӀаб, цинги нилъ Аллагьасде гӀагарлъулеб, кантӀулеб жо бицилин абун. Гьединго гьарибу, алмахъазул дибирзабиги ратила гьанир, цинги Ленин аул абун букӀа, Калин аул абун букӀа, букӀараб цогидаб, гьел чи цере рачӀайин абунги. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацал, жакъа нилъер бищун кӀудияб проблемалъун бугеб жо буго нилъеда гьоркьоб динияб вацлъи гьечӀолъи. Гьелъул баккабаши ГӀали-хӀажиясги гьабуна, цинги гьелъул хӀакъалъулъ буго дагьа-макъа бицине абизе бокьун. Гъоб динияб вацлъийилан абулеб жо, гьеб тӀоцебе, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагас гьижраги гьабун, Мадиналде гочараб мехаца гьеб динияб вацлъиялъе тӀоцебе аварагас кьучӀ лъураб буго машкӀид баялдалъун. Гьеб машкӀид баялъул щиб хӀикмат жаниб букӀараб? Гьелъул хӀикмат букӀана, диналъул вацал, гьел аварагасул асхӀабзаби, разияллагьу гӀангьум, гьел цохӀо мухъиде рачӀинеги рачӀун, къоялда жаниб щуго нухаца, гьеб мухъида Аллагьасда цебе нодоги чӀван, Аллагьасе гӀибадатги гьабун, жедеда гьоркьоб бугеб батӀалъи кӀочен. Сундулъ батӀалъи? малалъулъ батӀалъи, цинги къадру-къиматалъулъ батӀалъи, машгьурлъиялъулъ батӀалъи, цоцазда гьоркьоб букӀараб гьеб машкӀидги, гьелда бугеб гьеб мухъги, гьенил чӀейги, гьеб букӀун гьеб батӀа гьабулеб жо. Гьеб букӀун динияб вацлъиялъул рухӀ цинги тӀибитӀулеб, цоцазда гьоркьоб цинги рокьи-махӀаббат бижунеб, гьединаб букӀиналдалъун, гьеле гьеб аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, тӀоцебе кьучӀ лъураб буго. Гьелда хадуб аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, динияб вацлъи тӀибитӀизабизе мугьажираздаги ансараздаги гьоркьоб, мугьажирал, ай Маккаялдаса аварагго цадахъ гьижраги гьабун Мадиналде рачӀарал, жедер малги тун, жедер минабиги тун, боцӀиги тун, кинабго жо гъобаги тун, щибниги жо кодобги гьечӀогон, магӀишатги гьечӀогон доре рачӀарал долги, дора Мадиналда жанир рукӀелги ккун, дора цинги гӀумру магӀишаталда ругел дол ансаралги, цинги гьезда гьоркьоб вацлъи рагӀизабе. Щивав чиясе, щивав асхӀабасе, ансарасдаги мугьажираздаги гьоркьоб цоцазул вацлъи рагӀиза гьабун, ирсцин цоцадаса босулеб букӀана тӀоцебе. Ай, ансаразул чи хвананани, мугьажиразул чияс гъосдасан ирс босулеб букӀана, гӀагарлъи гьоркьоб гьечӀонаниги. Ай, гьаб родствоил абулеб жоха, гьалъул гӀагарлъи цоцазда гьечӀонанигиха. Гьединаб къагӀидалда гӀуцӀана. Цинги хадуб лъабабилеб гьеб общество гӀуцӀизе, жамагӀат гӀуцӀизе хадусеб аварагас тӀамураб гали букӀана къанун, закон хъвай. Ай, гьагъаб гӀуцӀараб обществоялъе гьезие цинги чӀезабураб порядокги, правилабиги, цинги гьеле гьеб къанун хъвай. Гьелдаса бачӀана тӀоцебе исламияб гӀуцӀи, исламияб обществоха. Нилъеда хадубккун лъалеб жо буго гьеб аварагасул тарихалдаса, гӀалайгьиссалату вассалам, кинаб къагӀидалда гьеб ислам тӀибитӀарабалиха. Цинги гьеб исламалъ дуниял кодобе босана. Щай? Щайгурелъул гьеле гьеб рухӀияб рацӀцӀалъиги букӀун, гьеле гьеб цоцазда жаниб бугеб динияб вацлъиги букӀун. Гьелъ букӀараб жо букӀана тӀибитӀиха. Цинги гьединлъидал жакъа нилъее лъугьуларого муж бугеб жо буго гьебха. Щивав чиясда живго вихьула вуго бищун кӀудиявлъун, батӀалъи гьечӀо дидагиха. Живго бищун кӀудияв. Мисалалъе, цо чи вирдги босун устарасухъе ани, гъосда ккола буго цойги вирд босичӀев чи гъов гӀадан гуревила амуха. Гьединаб жо букӀунаро, мисалалъе, тӀарикъаталъул иш. Нилъеца гьаниб рехсей гьабула бугоха тӀарикъаталъул иш, гьединаб жо букӀунаро. ТӀарикъаталъул тӀалабал щал рукӀунел? Гьелъул тӀалабал рукӀуна инсан живго жиндаго щивали лъай. Гьеб буго гъолъул тӀалабал. Гьелъие цинги гьеб тасаввуфалъе далилаллъун ругел жалги руго, тӀоцебе, гӀалайгьиссалату вассалам, жеги авараглъи кьелалде, авараглъи, ай, аятал рачӀиналде цере ХӀираалъул нохъода чӀей. Гьелъулъ жаниб букӀараб магӀна щиб кколеб? Гьелъулъ букӀараб магӀна буго, зама-заманалда инсан живго жиндагоги чӀун, гьаб кинабниги рукӀа-рахъиналъул, гьаб кинабниги нилъеда сверухъ бугеб жоялъул пикру гьаби тӀоцебесеб иргаялда. Пикру кин гьабулеб инсанас? Инсанас пикру гьабула, гьаб дуниял киб букӀараб жо? Гьал зобалги, гьаб ракьги, гьал цӀвабиги, гьаб ракьалда жаниб бугебщинаб жоги, гьаб зодиса рещтӀунеб лъинги, гьеб лъин сабаблъун ракьулъа баккулеб гьаб цинги херги, квенги, кинабго жо, гьеб кванаялдалъун цинги инсан живго, цинги гьитӀинаб лъимералдаса кӀудияв гӀейги, кинабго жо пикру гьабиха. Гьеб мехалъ лъала инсанасда щив жив кколевали. Цинги цо квешаб унти ккананани, кигӀан гӀемераб гӀарац бугонаниги, цин кигӀан бергьарал тохторзаби ругонаниги, гъосие щибниги жо гьабизе кӀунгутӀиги. Цинги кӀудиял цо природный, цо тӀаде рачӀарал балагьал ккананани, гьел балагьазда цебе цинги инсанасул загӀиплъиги, къуват гьечӀолъиги, гьесда гьабизе щибго жо кӀунгутӀиги, жиндирго гӀодовегӀанлъиги, жиндирго загӀиплъиги лъараб мехалъ, гьеб мехалъ гьев инсанасда лъала Аллагь, Аллагьасул кӀодолъиги, Аллагьасул къудратги, гьеб кинабго жоха. Гьеле гьеб кинабниги жоялда пикру тӀад гьабизе. Цинги гьедина гьеб авараглъи кьелалде цебе, БетӀергьанас, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагасе бокьизабуна гьев ХӀираалъул нохъода чӀей. Гьеб бакӀалъ моцӀгӀан заманаялъ цадахъ квенги босун, живго жиндагоги чӀун Аллагьасде вуссин. Гьеб гӀолароха, пикру гӀоларо. Пикруялда цадахъ къварагӀуна Аллагь рехсейги. Гъо пикру эдин абула, гъо пикру, мисалалъе, цо сагӀаталъ пикру гьаби, 60 соналъ гӀибадат гьабиялдаса бергьунила абун. Гъолъул магӀна щиб кколеб? Гъолъул магӀна кколаха гьагъаб пикруялъ гьагъав чи Аллагь лъаялдеги тӀамун, Аллагь лъан гьабураб гӀибадат, Аллагьги лъачӀогун, цинги гьабула батанилаги абун, 60 сонас гӀибадат гьабула вукӀиналдаса, гъолдаса цо сагӀат бергьин. Гьеб буго гъолъул магӀна, ай инсан живго жиндаго лъай. Цинги жаниса ракӀ Аллагьасде хурхинаби. Гьел киналго пикрабигун цадахъ нилъее хӀажалъулеб жо буго Аллагь гӀемер рехсей. Гьеб Аллагь гӀемер рехсеялъе Къуръаналдаги хӀадисалдаги рицун гӀорхъи нилъеда чӀвазе кӀоларел аяталги хӀадисалги руго. Цинги щайгурелъул кинабго жоялъулъ, жинца гьабулеб жоялъулъ Аллагь цадахъ вукӀин. Гьабулеб хӀалтӀулъги Аллагь цадахъ вукӀин. Гьабулеб хӀалтӀулъ, мисалалъе, Аллагь цадахъ гьечӀунани, цо чиясул малалда тӀад хӀалтӀула вугев чиясда цадахъ Аллагь гьечӀунани, гъос гъосул малалъе щиб гьабулеб? Гъос гъосул мал бикъула, хвезе гьабула, жиндиего къвараралъе хӀалтӀизе гьабула. Амма Аллагь цадахъ вугев чияс, гьав ГӀали-хӀажияс бицанаха, дов элдарица, хармуз цӀунун вугев элдарица, гьагъа бакӀалъ бичизе кӀолеб букӀараб гъо хармуз бичичӀо гъос, щайгурелъул гъосда цадахъ Аллагь вукӀунха. Аллагь лъай букӀун гъосда цадахъ, гъолъ цӀунана гъов гъоб жо бичунгутӀиялдасаха. Гьединлъидал цинги щивав чиясе къварагӀунеб жо буго гъоб рекӀелъ бугеб гьагъаб щулияб иман. Гьагъаб иман камун бугонани нилъелъ, гьеб мехалъ букӀунаро гъоб динияб гӀуцӀиги, гьеб мехалъ букӀунаро гъоб нилъеда гьоркьоб бугеб динияб вацлъиги. Цинги гьеб мехалъ батуларо гъов чиясде тӀаде цо балагь бачӀараб мехалъ сабруги. Гьеб мехалъ батуларо гъосолъ цо гӀарцуда жо хурхараб, жиндир цинги честалда жо хурхараб мехалъ ничги яхӀги. Кинабго жо батуларо гьеб иман цадахъ гьечӀеб бакӀалъ. Гьединлъидал нилъее жакъа къварагӀараб жо щиб жо кколеб? Нилъее къварагӀараб жо буго щивав чиясда живго щивали лъай. Цинги цо-цо чи вукӀуна лъайзеги лъаларев, жинда лъалареблъиги лъаларев. Гьев чи вуго, гьев жиндиего кутакалда балагь бугев чиха. Жакъа цинги нилъер киса-кибеги бищун дагӀба гьабулев чи вукӀуна, какде машкӀидалде жанив лъугьунарев, гьениб нодо чӀваларев чиха. Гьес какула дибирзабиги, гьес какула гӀалимзабиги, гьес гӀайиб чӀвала цинги исламалъул цинги хӀукмабадаги, цоги жоялдаги. Щай? Жиндаго лъалареблъи лъачӀого. Цо-цо чи вукӀуна жинда жоги лъаларев, лъалареблъи лъалев чиха. Гъов чи вуго саламатав чи, гъов чи вуго лъикӀав чи, жинда жо лъалареблъи лъалев чи, жинда жо лъалареблъи лъалев чи уцӀцӀун вукӀуна. Щибниги жоялда тӀад каламги гьабичӀогун, малъарас гьабурабги, малъарас жо малъараб жоги гьабунха. Гьединлъидал нилъее къварараб жо буго, нилъеда жо лъалареб бугонани, лъалеца малъарабги гьабун рукӀин, дагӀбадичӀогун, къецендичӀогун. Жакъа нилъер гьаб Дагъистаналда жаниб кӀудияб исламияб тарих буго нилъер, гьаб Дагъистаналда жанибха. Абулеб буго, ГӀумар асхӀабасул заманалда, разияллагьу гӀангьу, гьесул заманалда бачӀанила тӀоцересел асхӀабзаби нилъер гьаниреха. Амма асхӀабзабазул заманалда ислам бачӀун букӀиналъе тӀоритӀил гьабулеб жо бугоха Дербенталда бугеб хабал агьлугиха, гьенир рукъун ругел асхӀабзабиги. Гьелъ нилъее нугӀлъи гьабула гьаб нилъер, гьаб Дагъистаналда жанибе, гьеб заманалдаса нахъе ислам бачӀанила абун, гьеб бачӀаралдаса нахъе нилъер Дагъистаналда жаниб батун буго цо хасаб гӀакъида. Вероубеждение ила абула гъолде гӀурус мацӀалъ, хасаб гӀакъида нилъер гьаб Дагъистаналда жаниб батун буго ШафигӀияв имамасул мазгьабги. Цинги нилъеда лъала нилъер щал бергьарал кутак-кутакал гӀалимзаби рукӀарал нилъер Дагъистаналда жанир, гӀараб мацӀалъ жидеца кӀудиял тӀахьалги хъварал. Цинги гьанжецинха гъоб цӀакъго цебе заман бицинчӀонани, гьаб араб къоабилеб век, гьелда жанир рукӀаралгиха, мисалалъе, ХӀоцоса Нажмудин, Нажмудин имам. Цинги гьесул буго «Асгьару Равия»йилаги абун, назмуялда гӀараб мацӀалъ хъвараб, авараг веццараб назму буго гьев Нажмудин имамасул. Цинги гьанже ругел Сириялда цӀалула рукӀарал, Шамалда цӀалула рукӀарал гӀорохъабаца бицун рагӀараб жо буго, гьеб рагӀарав гьав ГӀали-хӀажиявги ватила, гьав дова цӀалула вукӀаравлъул. Цинги гьеб 94-й год букӀун буго гьеб, гьеб соналъ дова вугев цо профессор жиндир дов машкӀидалда жанив, МухӀаммад ХӀабашил абурав. Цинги гьеб вагӀза гьабулеб мехалъ гьес рехсон буго, гьесул байталги рикӀкӀун, гьес рехсон буго, жакъа жив гӀарабав профессор, жинца словарал хъирщизе ккола ругила, гьасул гьал рагӀабазул магӀнаби ралагьунила амуха. ГьедагӀанги гӀелму цебе тӀураб бакӀ букӀана нилъер Дагъистан. Гьеб цинги гьел гӀалимзабазулъ нилъеда батараб жоги буго, гьеле гьеб гӀакъидаги, гьеле гьеб цинги мазгьабги, гьединго гьелда цадахъ тасаввуфги. Гьеб жоги ккун, нилъ цинги цоцацаги ккун ругонани, нилъее дуниялалъул рокъобги буго хвасарлъи, ахираталъул рокъобги буго нилъее хвасарлъи. Щай гурелъул, аварагасул хӀадисалда буго, гӀалайгьиссалату вассалам, щивав чи вахъине гьавула жиндие вокьаравгун цадахъила амуха. Гъол чагӀи Аллагьасул вализаби рукӀин, гъол цересел гъол гӀалимзаби, гьеб кинабниги гъозол цинги тарихалъги, гъозол гӀамалацаги цинги нугӀлъи гьабулеб жо буго гъол Аллагьасул вализаби рукӀин. Гъол Аллагьасул вализабиги рокьун гъозол нух ккунанани, нилъ гъозда цадахъ рахъинарулаха, аварагасул хӀадисалъе кьуризе бакӀечӀелъул кьуинчӀого. Рокьаралгун цадахъ рахъине гьарила. Амма гъолги какун, живги горевищ гъодинав чийилаги абун. Цинги гъо ШафигӀияв имамас абун бугила, цо бакӀалъ рагӀана дида дунго гьадинав мажлисалда вукӀаго, цояс гьабула буго вагӀза. Гъос абула буго, имам ШафигӀияс абун гьечӀищ дила, цинги жиндир мазгьабалда жаниб хӀадисалде данде кколареб жо батанани нужеца, гьеб жиндир мазгьаб, гьеб жо нужеца къадалъ речӀчӀейила амуха. Ва жинда дила хӀадисалда данде кколареб жо ШафигӀияв имамасул бихьулаги букӀаго, жинца гъоб кин дила телеб, гъолда гӀамал гьабилебил амуха. Жакъа халабиха, восеха имам ШафигӀиги. Жиндир рахъалъан аварагасул хӀадис бачӀарав чи вуго имам ШафигӀи. Гьеб хӀадисги буго: «ГӀалимул Къурайш ямлау тӀибакъал арзи гӀилманила», – ам. Къурайшиязул гӀалимчияс гьаб дуниялалъул ракь гӀелмуялъул цӀезе гьабизе бугила амун жиндир рахъалъа хӀадис бачӀарав чи вуго имам ШафигӀихъ. ЦӀар рехсон гьечӀоха гъосул, амма кинабниги уммат тӀарикъараб буго гьев имам ШафигӀи вугила амуха. Гьеб жо Ибну ХӀажаралда тӀехьалда хъванги буго гьеб, хӀадис бачунги буго Ибну ХӀажаралда. СахӀихӀаб кьучӀаб хӀадисги буго гьеб. Гьединлъидал гьел чагӀи кӀодо гьаричӀогун, гьезул нух кквечӀогун, нилъее чара гьечӀо, нилъее хвасарлъи къварагӀун батанани, нилъее питнаги къварагӀун батанани, ахираталъул рукъги къварагӀун батичӀонани, нилъер цинги нилъерго целаздалъун гьаб дуниялалъул магӀишатги хапизе бокьун батанани, гьев чияс кквечӀого букӀине бегьула гьесул нуха. Ахир кибеха ккезе бугеб? Кибе ккараб гьаб ахир, гьал дуниялалда ругелщинал, гьал гӀарабиял улкабада жанир ругелщинал гьал питнабазул ахир кибе ккараб? Жакъа Шамалда бугеб щиб бугеб? Шамалъул, мисалалъе, гьал гӀолохъабазда гьеб лъикӀ лъала, дун гьенив цӀаларав вукӀинчӀо, амма чанго нухаца гьениса къотӀун арав вуго дунги, дида релълъун нужги руго гӀемерисел гьениса къотӀун арал, гьеб Шамалда жаниб букӀараб баракатги. Цинги аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, жиндие дугӀа гьабураб бакӀ буго гьеб Шамалъул ракьха. Гьениб букӀараб гӀелмуги, гьениб букӀараб гӀамалги, гьеб кинабго жо гьанже щиб сундехъа ккараб гъобха? Жигьад, цинги гьагъаб жаниб бугеб жоялда разилъичӀогун, цо жо лъугьанаха цо гӀадамал гьаризе, щибха ккараб гъолъул ахир? Мисалалъе, Чачаналъ букӀана нилъер мадугьалихъ, щиб ккараб гъолъул результат? Кинабниги жо борцуна результаталдаса, гъолъул щиб жоха ккара, кир ругелъул гӀадамал. Гьединлъидал нилъеца цинги хасго гьаб шагьаралда жаниб, нилъер гьаб районалда жаниб, гьаб нилъеца, нилъ цинги нилъеца цӀакъ бахъизе кколеб жо буго гьаб динияб вацлъиялде. Мисалалъе, ккарал хилафиял масъалал, гьел жал тӀамун тезе ккола гӀалимзабаде. Жакъа мисалалъе босе нилъер шагьарха. Нилъер гьаниб буго, гьале гьаб буго кӀудияб машкӀид, гьединго гъоле гъоб ЯхӀя вугеб машкӀид буго кӀудияб, гъоб цояб буго, гъоба бугеб кӀудияб машкӀидха, цинги чанго азар-азар чи жанив уневха. Нежеда гьоркьоб, мисалалъе, нежеда гьел дибирзабазда гьоркьобха, гьел дица рехсарал машкӀидазулъ щибниго хилафияб жо нежеда гьоркьоб гьечӀо. Ниж цоцаде гъоркье тӀаде уна, нижеца цоцалъ вацлъи гьабула. Цинги бокьараб бакӀалъ цадахъ рахъинеги рахъун, цоцае поддержкаги гьабула, цо гӀиси-бикъинаб жо букӀуна, кӀал кквеялъул букӀана. Гьелъулъ цоцада поздравитьги гьабула, лъугӀанаха мех. Цебе нахъе кканананигиха. ХутӀарал халкъ билагьизе кӀоларгун вукӀунаха. Гъоре машкӀидалда ине бегьуларо, гъора как базе бегьуларо, цинги гьани бегьуларо, гьаб-доб гъобилаги абун. Гъоб жо гьеб простой гӀадамазе гьеб хъулухъ гьечӀеб жо буго гьеб хабарха. Гьеб жо буго питна бекьулеб жо. Гьеб жо буго питна бежинабулеб жо. КӀиго машкӀидалъул дибир цоцалъ лъикӀ рукӀунел, хадур рилълъарал чагӀи лъикӀ рукӀунаре, гьеб кин букӀунеб жоха? Гьеб жо бегьулеб жо гуро. Щивав чиясул, мисалалъе, тӀарикъаталъул тӀахьазда букӀунеб жо буго, дица гьаниб хатмалдаги абуна. Гьеб тӀарикъаталъул тӀахьаца малъула гьадинаб жо: мун дуда ФиргӀавнидаса квеш вихьичӀонани, гьеб мурид гуро. Муридила абураб жоялъул магӀна щиб кколеб? Муридул ахира. Ай, ахират жиндие бокьарав, гьеб ахират жинца тӀаса бищарав чи. Гьеб жо буго муридила абураб жоялъул магӀна. Гьединлъидал ахират тӀаса бищарал рукӀин ккеларищ нилъ дагӀбаги нахъе рехун тунха. БатӀаго дагӀба бугила абулеб жо гуро дир гъобха. Гьеб дагӀбаги буго, къецги буго, гьабги-добги бугойила абулеб жо гуро дир гъобха. Дагьалги лъикӀ рукӀайила абулеб жо буго дица гъобха. Жакъа мисалалъе босизеги босун, гьаб машкӀид, гъоб, ЯхӀя вугеб, гъол-цо, гьал киналго гьал машкӀидал мисалалъе, цо буго, цохӀо жамагӀат буго гьабсагӀатил гьеб жоха, дида лъалеб бакӀалдаха. Ва нилъ цохӀо жамагӀат, чанали азарго чи вугеб мехалъ, хутӀарал гьаниса раккарал, дораса раккарал, гъол чагӀи нилъее, гъол чагӀи нилъеца сан гьаризе кколаро батӀаго гъол. Гьездаса нилъее заралги букӀунаро. Нилъ цоцалъ рекъон ругелгӀан заманалъ. Нилъги батӀа чӀани, гъолги батӀа чӀани, цогиялги батӀа чӀанахъа. Гъол метер рачӀине рачӀун, нилъер гьанир къусулаха гъол. Жигьадил ахӀтӀела ругел чагӀи. Гьединлъидал, гьеле гьеб диналъул вацлъи. Щиб жо гьабунги жиндирго нафс добахъа рехизе ккола. Цинги хӀадисаздаги бугелъул, хӀакъаб жоялдаги вукӀун жинца дагӀба тарав чиясе Аллагьас алжаналъул бакьулъ мина хъала балайила абураб гъо щиб буго. Мекъиги вукӀун тарав, цо Аллагь алжаналъул рагӀалда балила амуха. Нилъеца, нилъ битӀарал ругонаниги, мисалалъеха, бокьарав дагӀбадулев чи битӀарав вугонаниги, дагӀбалде ккола бугонани, жихӀибго теха гъоб дагӀба. Алжаналъул бакьулъ рукъ щвелагури гъоси, хъала щвелагури гъобаха. Гьединлъидал Аллагьас кумек гьабеги, цинги халат алъанватила дун тӀасаги лъугьа. Кинабниги проблема жакъа диналъул вацлъи нилъер лъугӀиялъул гӀилла ккола, нилъер дин загӀипаб букӀин. Щай Къуръаналда жаниб Аллагьас хъвадулев гӀазза ва жаллас гӀеббицулеб ккола: بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا абун. ХӀакълъунго гьел гӀадамал жодоца иман лъурал, иман лъиялдаги къокълъун чӀечӀо. Щай жакъа нилъеца аманту биллагь, аманту биллагьин абун. Жеги-жеги цо кучӀухъ гьарагӀана нижедаго магӀарулалъ кечӀ ахӀулей аманту биллагьин абун. КечӀ ахӀулех. Хадуб рекӀизабуна: وعملوا الصالحات, лъикӀал гӀамалалги гьарурал. Нилъеца лъикӀал гӀамалал гьарунагӀан, нилъелъ рукьи цӀикӀкӀизе бо. سيجعل لهم الرحمن ودا, Аллагьас гьезда гьоркьоб вацлъи гьабизе бугеб. Гьеб цо. КӀиабилеги диналъул вацлъи щулалъизе кканани, цуяв къун чӀезе ккол. КӀиявго бергьунги вацлъи букӀуларо. Нуца халабе ирс бикьулеб махалъ, киналго вацазе цӀикӀкӀун букьиялъ дагӀба-рагӀи ккола вацазда гьоркьоб, гурищ кколеб? Яцазда гьоркьоб. Ирс бикьулаго барщарал вацалги яцалги руччанги Дагъистаналда рекъечӀелги. Гьебги нилъеда лъазе ккол. Нилъеда бихьана ХӀасан радияллагьу гӀанху кин рещтӀарав МугӀавият радияллагьу гӀанхуясе, ай, жив жиндир хулухъалдаса рещтӀана, жив мустахӀикъавги вукӀун вугеб хӀалалъ, рещтӀана жив бусурбаби цулъиялъул мурадала, щай цуяв къун чӀезе кколелъидал, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас гъосул мугъзада квер бахъуланила гьав жиндир вас, гӀаясалъул васха сайид вугила, кӀиго бусурбабазул бикьараб къокъа цулъизабизе вугев. Нилъер жакъа бугеб унти ккола кинасего мух-мухида рачӀ къваран. ДугӀиялъе жоялдаги цо гури мух-мухида рачӀ букӀуларелъидал, анцӀу букӀаран жужуасе кьезбелан, мадуе, мадуе, мадейинав. Гьев цуяв гӀаги къун чӀезе кколах. Кинасего кӀудулъи къваран, кинасего цебехъанлъи къваран, кинасего цӀар къваранги вацлъи лъугьулар. Нецаго гъо щиб бицулеб? Диего интерес кколеб жо буго, Иракъалда рагъ улеб махалъ, Англиялъул министр, Англиялъул кӀудияб державах, отставкаялде ана гьеб рагъила мекъи абулев вугинав. Дагъистаналда гьитӀина бугавуллъиялда цоцаца чӀвалде ккун Дагъистаналъул наслаби ругема бусурбаб, бейлищ гьедин вукӀис. Мисалалъе буса, нецца гӀаркьухъ кандидатура лъун бугунани, дун лъачӀого вукӀизбел гӀаркьхъадед яги алмахъаза, гурищха, яги буртунайцаз дун лъачӀого вукӀизе бейла. Жодорго русулъ кандидатураби лъулеб махалъ букьарасда лъала кинав лъай бугев вугев, кинав Аллагьасукьа хӀинкъарав, кинав бажари бугев, кинас хӀалтӀи гьабулев лъалагури. Гъо махалъ халабеха, 20 проценталъул иман бугевги вуго, 21 проценталъул иман бугевги вуго, иман бугевги 21 проценталъул цевавизе тӀадаб бугелъидал, гьабулищха нилъеца? Гьабулар. Тухумчилъиги хӀала нилъеца, цинги рес букӀуги хӀала нилъеца, кинавги хӀала нилъеда бихьула, гьеб махалъ рикьарал ракӀал цулъуларо хадусеб цоги гъодинаб сезон щвезегӀан. ГьечӀи гьединан буго. Гьелъ нужее къварагӀани вацлъи, нужеца дин цебе гьабе. Динги цебе гьабичӀого вацлъи букӀулар. АсхӀабзабаз дин цебе гьабуна, мугьажируналги ансаралги цулъана цо квер киниг. Нилъеца гъурущ цебе гьабуна, цин гӀарабал рикьана гьадигамун, хадун гӀажамил рикьана гьадигам. Рикьан гуре. Рикьизе рукӀуге гьавац. Цо-цояз абула, жугьутӀаз гьабулеб, жугьутӀаз. Дие цо гьедагӀан гӀемер жугьутӀаз жо тӀаде базе букӀулар. Щай лъалебе? 5 миллион гун гьечӀо жугьутӀ, гьеб хӀаласа маччилевазе бегьилищ миллиард вуго бусурбанчияс? Къуръаналда жаниб хъван бугелъидал. Ва ин тасбиру, нужеца сабру гьабунани, Аллагьас тӀалъураб таклиф баччиялъулъ, ва таттакъу, нуж Аллагьасукьаги хӀинкъанани, ла ядуррукум кайдугьум шайъа, нужее сунцаго гьезул макру-хӀила зарал гьабизе гьечӀил. Ругищха ниж сабру гьавил? Йохъ. РачӀулищ ниж какде хӀайя гӀалас-салат абураб махалъ? РачӀулищ нилъ? Балагьеха, гьаб Дилимский машгит буго, базаразда сорухъ бугеб машгит. Цинги, аха, цинги цогидал, базарал гьечӀеб замана цогидал машгитахъе, ругьали какде, бугули какде, гъура квартали машгитахъе чан чи какде ватулищ? Ниж улелъидал гъуре, килщаз рикӀкӀизе цого херучи. Будун, дибир, доханани досу бакӀала вуго цогидав, лъабго ункъо щуго чи лъугьана цинги. Гьедин бегьилиле. Хасавюрталде рачӀула жиб-жиб къуйл аскӀурги русабалъ гӀадамал базаразда хӀалтӀизе рачӀули? РачӀула. Бакъанида букӀула мухъ машинабазул гъоба рахъалеги, доба рахъалеги, лъоба рахъалеги. Амма мухъ нилъеда какде рачӀули бихьулеби? Бихьули я бихьулари? Нилъее къваран буго, нилъеего битӀараб диагноз лъезе вацлъи къваран. Гьеб бихьун гур нилъеда гьоркьоб вацлъи букӀулар, дица жакъаго бицун толев нужеда. Ще, якъинго Къуръаналде игӀтимад гьабун. Аллагьасул калам мекъса букӀулар, вацалха. Гъоб кӀалалдаса доб кӀалалде щвезегӀан нуца халабе дуниялалъул реклама чаматул. Цониги нилъеца Аллагь рекӀеде щулел реклама бугищ нилъер? Буги гьечӀиле? ГьечӀеблъидал жакъа нилъ гъолъие лъица гьукъун вугел? ГьечӀеблъидал нилъее къварагӀун буго исламияб дин жанисан гьабизе. Жакъа бусурбабазул бугеб проблема буго нижеда гӀарабазул бихьараб. ГӀарабазе дин лъугьун буго гӀадатлъун. ГӀадатлъунха, ниж хӀинкъун вуго, коммунистазги къан гӀибадатлъун чӀезабун букӀараб дин биччараб махалъ нилъееги гӀадатлъун сверизе гуринаб. Нилъеда бихьанеб хӀежалъул вопросалъулъ. Чан ругел гӀадамал, чанго сунна хӀежалде арал жакъаги гьекъолдулел ругел. Чан ругел гӀадамал жакъаги чанго сунна хӀежалде арал цинги риба хӀалтӀизабулел ругел. Чан ругел гӀадамал нилъер умумул Замзам гьекъезе щвечӀого хварал гӀашикъго, КагӀба бихьизе щвечӀого хварал гӀашикъго ругема. Щай нилъее гъоб гӀадияб жолъун сверун? Цояс нижего бицухъе, тӀоцере жал автобусал хӀежалде улеб маха цо дараб-базар гьабулел гӀадан йигоан автобусал жодо цадахъ кьабун цӀураб гӀаракъиялъул сумкаги. Хадуб цинги хӀалица бурчӀизабулел дол Саудиялъул таможниялса доба рахъале ще, нагагьлъун ккунани автобусалъул тамихӀ гьабулев. Хадуб цинги вахъун шоферас гъуранила гъолъул гъоб. Дуда лъалищи мун кие инеги абун абулев вугила гъола. Гъолъ абулев вугила, я Польше тоже возил их илан. Алажи Польша гьел улигелин ккун. Гьедин бегьулароха, вацал. Нилъецаги доб хӀеж Польшаяле сверизабун. Цояс гьацӀал бакал раччан дуре, цояс нарти бакал раччан дуре, цояс унитаз раччан дуре, цояс кӀудуябелалъул халичаби раччан дуре, как будто нилъ ракъуца холуге киниги, рачӀа нилъеца дин рекӀелъе гьабизе вацлъи къварагӀун батанихъ. ГьечӀунани нилъ рукӀизе руго халатлъан цого жо бицулел чи, цинги гъодин нилъер кечӀ букӀизе. Дамаскалда жаниб 3000 машгит букӀана Дамаскалда жаниб. Гьелъул 1000-ялъ гӀаги теха, 500-ялъ гӀаги хутӀба гьабулеб букӀун батил. Щай гӀадамазул гъов рекӀелъе инчӀей, щай гӀадалъун ккун букӀун дин? ГӀадалъунха. Рамазан муцӀа киналго машгиталде вачӀула, Рамазан муцӀ лъугӀараго хутӀ авла. Рамазан муцӀа цоцахъе Къуръан цӀализе щоларо, Рамазан муцӀ лъугӀаралас нахъе хӀурги ккун ватӀалъун букӀул. Щай цохӀо Рамазан муцӀалъищ нилъеда тӀад гӀибадат тӀалъун бугеб бугебиле? ГьечӀеблъидал, кидаго букӀизе ккола бусурбабаз гьабулеб гӀибадат. Нилъер цого цогидазул лъагӀалижан цо нух гьабулеб гӀадин жодор гӀибадат гьабулеб бакӀалде дин гъодин ккурама, дозиего кьураб нилъееги кьеларищха диналъ, щиб кьелеб нилъее? Гьедин бегьуларо, гьелъ гьарибу, рачӀа нилъеца гьабулеб жо цо кӀвараб куцалъ. КӀвараб куцалъ нилъеца хӀаракат бахъизе. Гьаниб суал бу, хӀарамаб жо кванаялъул щиб зарал бугеб? ТӀоцебесеб иргаялда хӀарамаб жо квараб маха чиясда мацӀ бичӀчӀулар. Эбу ШугӀайбу Багинас ТӀабакъаталда хъвалев: «والاستماع بهم للوعظ قد تركت». Гьедин квараб мах гӀадан лъугьулила бецав бихьулев вугониги, гӀинкъав рагӀулев вугониги, вагӀза гъосул угьрибеги гъосул уларил. Нилъер жакъа щай угьрибе улев гьечӀо. ХӀакъикъат гьал мажлис гьаризе кколел жал гур ругел. Щай лъалин жеда? Щайгурелъидал, инсанас дуниялалъул рокъов 60 сон бани, 20 сон кьижун улеб буго, 20 сон хӀалтӀулаго, 20 сон рахӀатги гӀибадат босулего. Гьеб 20 сонал жаниб эбелги хула, эменги хула, вацги хула, яцги хула, гӀурму кьурав вугони, ясги хула, васги хула, гьелдаса кӀудияб вагӀза щиб къваригӀараб? Гьелдаса кӀудияб вагӀза щиб къваригӀараб чиясе? Малида гьадги лъула гъол, хабалъги лъула, хобги бухъула, тӀокӀалъ вагӀза щиб гьабизе? Гьаб буго хӀакъикъаталда нилъер гъо гӀундуза жани дир батӀалъи гьечӀо, цогидазул батӀа эхӀ-бецӀ абун жо букӀула, кьугӀаб гъолъ бацун букӀиялъ багьизе нилъеца гъоб, цинги доб мегӀер кӀалалъул тухтера чурулев гӀадин чуризе гьабулеб жо, цо гъоб чурараб мах гӀаги рагӀиларо дегъ гъов чиясда иламха. А так вагӀза гьединан гӀемер гьабизе кколеб жо гуро вугев, аварагас абун буго, жинца кӀалъалеб Къуръанги тана вагӀзаялъе, хвел-хобги тана вагӀзаялъе. Бугури, эбилаха, 20 сон нилъеца дуниялалъул рокъор ручӀун балеб жо 60 сон бугунани. 20 сон. 844 сагӀат къоялда жаниб 60 сон гӀумруялъул бугони чамас эбеле, 20 сон кьижун, 20 сон хӀалтӀулеб, 20 сон рахӀат босулеб, гӀибадат гьабулеб. 20 сонал жан гьавщинав чи хула нилъер. Гьавщинав чи хула нилъер. Гьелъ хӀарамаб жо цӀунизе ккола угьрибе ккеялдасан. Къуръаналда жаниб хъвадулев: «بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الرسل, ле русулал, كلوا من الطيبات, нужеца хӀалалаб кванай, واعملوا صالحا, лъикӀаб гӀамалги гьабе. Гьелъ ГӀумар асхӀабас абула: «Ле, даран-базар гьабулев чи». Нецаги абулев Хасавюрталда ругел базаргабазда: «Ле, базаргаби, нужеца хӀалаллъи-хӀарамлъи хал гьабе. Нуца вуги кунеб буго хӀарамаб жо, хъизан-агьлуялъе кьезе буго хӀарамаб жо, тухум-кьибилалъе кьезе буго, эмен-эбел хвараб мехалъ къуллу гьабулел, амма гӀадамал ахӀун гъозаги куни гьабизе буго, нужгоги беццаризе ру, цогидалги беццаризе ру». Гьелъ абулев вукӀар ГӀумар асхӀабас: «Ле, базаргаби, нужеца шаргӀияб куцалъ даран гьабулеб куц лъазабе, жив хӀинкъун вуго, нужеца лъачӀого мекъи даран гьабун хӀарамаб кванан, нужгоги къосизариялда хъизан-агьлуги лъималги». Жакъа нилъер чанхъе тӀалаб гьабулев чи ватул. МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀияс абуна, рахӀимагьуллагьас, Сукъу ХӀамидият абун кӀудияб базар бу Дамаскалда, гьаб Хасавюрт кӀигогӀан кӀудияб. Сукъу ХӀамидияталъул базаргабазул гӀадат букӀанила цебе жив гьитӀинаб махалъ, бакъани гӀущадал къан тукабиги рукъуре ине йиго маркӀачӀуда гӀелмиял дарсазе рачӀун. ГӀелмиял дарсазе рачӀун. Балагьа, нилъер гӀелмиял дарс бугунани средаялъ яги цоги къоялъ, чан базарган ватулев дарсида? Чан ватулев? Эзе гьелъул ургъелищ бугеб? ГьечӀелъидал, диналъул ургъелги гьечӀого, диналъ нилъее фавакигьал, пихъал, ГӀумар асхӀабасе гӀадин, радияллагьу гӀанхуясе, цогидазе гӀадин кьоларо, яги Хубайб бин ГӀадие гӀадин асирлъуда вукӀараб, макьер-кьераб пихъ батулеб букӀараб, кида хасалда гӀужалъ гудуралги ран руго чиясда цере. Цинги дов чӀвазе вугев чагӀазул ясалъ абула дуе гьаб кисайин абун, Аллагьас кьунин абун. РачӀа нилъеца цо дагьаб рацӀцӀалъи гьабизе. Гьеб цо. КӀиабилеги, гьаб Хасавюрталъ гущинав чияс половина закат бахъанани, гьаб Хасавюрталъ жан мискинчиги вукӀулар. Мискинчиги вукӀуларо гьанив жанив. Мискинчи гьанив жанив вукӀулар. Мустафа Бугъаца, нижее дарс кьулаго профессорас абуна, закат бугила механический сагӀат хӀалтӀиялъе бугеб жо, гьадин кьурула нилъеца гъоб цебе сагӀат, звездочкаби хӀалтӀун заман битӀун бихьизабиз. Нилъеца гъоб цинги сагӀат кьуричӀони, гъоб сагӀат чӀулев киниги общество хӀалтӀуларил. Кризисал щай кколел? Кризисал ккола нилъеца закатги бахъун, дов цуясе жу кьечӀема дос нилъер тукадеги вачӀун жу бусиз. Гьедин гурищ кколел кризисал? Гьединго риба хӀалтӀизабураб махалъ. Кризисал гьаругеха, баракат тӀалаб гьабе. Баракат бегьулагури тӀалаб гьабизе? ТӀалаб гьабе, гьеб буго. Я нужер закатал къварагӀун, я нужер буцӀцӀи къварагӀун бицулев жо гуро гьаб бугеб, гьанжего лъазабун толеб бу, 49-де щвезегӀан хьихьарав Аллагьас дун жакъай хьихьилев ватила Хасавюрталде вачӀараб махалъги. 7 сунал къватӀив хьихьарав Аллагьас, 18 доллар муцӀул харж букӀичӀеб махалъ, гьебги визарату тарбиялъ кьулеб. Гьеб нилъеда лъазе ккола, кӀварагӀан нужеца гьеб цӀуне. ГӀадлуялъ мулк цӀунула, хӀалаллъиялъ гӀибадатги цӀунула. ХӀарамаб жоги гьабун чияс гӀибадат гьабуларо. Ал-Имаму ШагӀранияс хъвадулеб бу, хӀарамаб жо кварав чи тӀухьи къурчӀарав чи гӀадин вукӀуйла. Бусада гӀодов чӀула радалисала, гьанже вахъила, гьанже вахъила, кӀоларе вахъизе. ХалагӀатаб хасали сурдуялъ рогьалил какде рахъизе кӀоларел гӀадамал руго. ХалагӀатаб сурдуялъ ще тӀухьи къурчӀарав гӀадинан тӀаде рахъизе риччаларого. Хере кӀудуги йиго дагьаб хӀалалабги кванан йигей, тажудалги гъолъ кӀудуца, машаллагь, витрабиги гъолъ кӀудуца, машаллагь, лъамуцӀи кӀалги кӀудуца ккола, машаллагь, гӀундул рекараб чанги бугъа нилъер бугеб макида Рамазан мус тӀаде щвелайин абун хехго тӀаса бихьизабизе. Гури бугеб? Гьедин бегьулар. Цоги нилъеда лъазе ккола. Масалан, гӀолохъабазда жанир ругел вопросал руго, хасго Хасавюрталда жан. Ижтигьадиял масъалаби рукӀула. Ижтигьадиял масъалаби. Цо руго къатӀиял чӀванкъотӀарал имамзабазегицин ихтияр гьечӀеб жиндир жо абизе. Гьелъ абула: «لا اجتهاد فيما ورد في نص», нас бачӀараб жоялъулъ ижтигьад имамасе гьечӀел. Нас чӀванкъотӀун жо бачӀараб жоялъулъ. Гьел ШафигӀиясги абула: «آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله». Абу ХӀанифа имамасги абула, имам АхӀмадицаги абула, имам Маликицаги абула. Цонигияз абула рукъаде какил цо ракагӀат бугин, киназго ункъуйин абула. Гьеб ккола нас бачӀараб. Цо бу ижтигьадиял масъала. Имамзабазе бакӀ тараб ижтигьад гьабиз. Мисалалъе босани, гьаб машгитале чанго муцӀа буго. Гьаб муцӀидасан цуяв вачӀа дуба машина лъурав, доб муцӀидасан цуяв вачӀа дуба машина лъурав. Валла гуро, нуж гьанисан гурин рачӀуге, гурищха? гьанисан гурони вачӀичӀев, дувасан вачӀарав къус гьарав вуго абизе бевли? Бевларелъидал. Гьелъ абула: «Ихтилафул аимма рахӀма», имамзаби хилиплъи рахӀмат бугила. Ще, Къуръанги доз хӀужжаялъе бусун, хӀадисги хӀужжаялъе бусун, гьеб рахӀмат бугина. Гьанже щиб гьабулеб диналъул тушбабаз? Диналъул тушбабаз гьабулеб жо ккола гьагъал ижтигьадиял масъалаби рагъаризарун, рагъаризарун, рагъаризарун. Гьагъал жалазул дагӀба-къец гьабун. Ва ракӀ унтун буго цо чиясул, рекӀел операция гьабизе кколеб бакӀалда, хӀатӀикищазда дагӀба дуйлуго, гьадинан хунищ малъан къунцӀила, дуре хуниса хунищ малъан къунцӀила. Нилъедаги абулев, ле, гӀабдалзабин абулев вуго, миллиардалде рахарал, гьав чиясул ракӀ унтун буго, ракӀ къачӀай гьасулин абун, нилъедаги абулев. ГьедигӀан хун вукӀиз бейлива? Бейлия бейлари? Беуларухъ. Гьелъ мавлидалде инкар гьабулев чи ругила бидгӀайин абун. Мавлид бидгӀа букӀуларо, вацал. Ще аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, жинца итни къуялъ кӀал ккулин абун. Ще жив гьавураб къу бугила гьеб бакӀ, гьеб къу жиндихъе вахӀю рещтӀараб къуги бугила гьеб, Муслимица бицулеб хӀадис. Аварагас кӀал ккун кӀудо гьабизе бегьараб маха жив гьавураб къу, гьединго жиндихъе вахӀю рещтӀараб къу, нилъеца салат битӀун данделъун гьабизе бегьулари? Ва телевизоралда цӀогӀодо кӀармагьа бидгӀа бугин абулев чи вахъуларо. Интернеталда жанивеги ваккарун, игра хӀадулеб маха бидгӀа батуларо. Ватсапалда жани цогидайги хъвадарулеб махалъ бидгӀа батуларо. Цо лъабго чиги вакӀарун салат битӀулеб маха бидгӀа букӀула. Щиб гӀакълу гьеб букӀиз кколеб? Это какой разум должно быть это? Гьеб щиб гӀакълуяр гьеб букӀиз кколеб? Щиб гӀакълу гьеб? Гьелъ абула, гӀелмуя жо кьоларо гӀакълу цадахъ гьечӀунан. Ибну Таймиятил абула, гӀелму букӀанила, Шейхул Ислам абураб цӀар щвана гъоси, амма гӀакълу дагьаб букӀиялъ гъосдого битӀун кквезе бажаричӀинаб. Гьеб цадахъ гӀакълуги букӀизе ккола, гӀакълу ккола чехол гӀелму цӀунулеб. Гьеб нилъеда лъазе ккола. Живго Ибну Таймиятица мавлидаласан щиб абулев вугеб? Гьеб цо-цо гӀадамаз гьабулеб жуйила гьеб мавлидин абун. Гьелъул кӀудияб ажру бугила. Гьеб гьабулев чиясул къасд лъикӀаб букӀиналъе гӀоло. Гьес авараги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кӀудо гьавулев вукӀиналъе гӀоло. Къуръаналда жаниги щиб бугеб? Нилъ руго бусурбаби Къуръанги цӀалулел, Къуръанги бичӀчӀуларел. Ще, хӀарамаб кваналъ дагӀбадула нилъ цо сураялда тӀадги, щибгоцин гъо сураги бичӀчӀичӀо. Къуръаналда жани Аллагь щивилан хъвадулев: «Ва куллан накъуссу гӀалайка мин анбаи русули», жинцайила Бичасул авараг дуе, церехун арал анбиял, русулазул къисабиха жинца дуе рицулел ругила, дур ракӀ жиндалъун чӀезе, ма сабата бигьи фуадук. Аллагьас аварагасул ракӀ чӀеялъе церехун рукӀарал анбиязул къисаби рицараб маха, нилъеца ахир заманиялъ нилъер рукьиги цӀикӀкӀизе, нилъер рукьиги бижизе, аварагас абураб хӀадисги букӀун: «Ла юъмину ахӀадукум», цониги чияс иман лъоларо жив вукьун гурунин абун, аварагасул гӀумру бицизе бегьунгутӀи щиб букӀули? БукӀули? Щеха Къуръан лъалеб гьечӀеб? Къала Аллагь абураб гӀоларо, доб къалал авалас ахиралде щвезегӀан бичӀчӀарав вукӀиз ккеларищ? Гьани-гьаниса цо-цо жоги босун, щиб деб чила авцуясда дандейил абун диналъ жо гьабуларо, киналъулъго бичӀчӀи чиясе букӀине ккола. Мисалалъе босани, мавлид бидгӀат гье. Маккаялда, Мадинаялда таравихӀазе гӀадамал данделъула. Данделъули? Данделъула. Аварагасул замания таравихӀа данделъулел рукӀани гӀадамал? РукӀичӀеблъидал. ТаравихӀа данделъ жив-жив жинда-жинда батӀа-батӀияхъа балагьан как. Щай аварагас гъов гьабичӀеб щайгурелъидал, цо щинаб вахӀюги рещтӀун умматалъе фарзлъун гьабизе гурин гъобил абун нилъеда гурхӀун. Авараги накъуллъун вахӀю чӀедал, ГӀумар асхӀабасда жив-живго батӀа-батӀаяхъеги чӀун какарадулев вихьидал, гъос гъол киналго данде гьаруна, Убай ибн КагӀаб абулев сахӀабиясде, Къуръан хӀифз гьабун лъалев гьаракьги бугев, хадур цинги цадахъ рекъон как балел рихьарама гъос абуна: «НигӀматил бидгӀату гьази», бидгӀаялъул лъикӀаб гьаб бидгӀа бугилан. Нуж балагье, мавлидалъ щиб кьулеб? Цо концерталъ, цо рокги бачӀун, ясал-васал гьагаризе бейла. Гурищха, къварагӀел гьечӀеб жоялде тӀамизе бейла, мавлидалъ тӀамули къварагӀел гьечӀеб жоялде? ТӀамулия, тӀамулари? БитӀарабу, дун рази гьечӀо, мавлидги использовать гьабун, мавлидалда нахъасан гӀарцалги русулел, харжалги русулел чагӀазда. Никогда. Хасавюрталде вачӀизегӀанги букӀичӀо гьеб дица къабул гьабулеб, хадубехунги гьеб гьабулар. Щай, нилъеца цо жо бизнесалде сверизаби цо иш буго, жиндир бакӀалда гьаби цоги иш буго. Гьанже абизе бегьила, эдин бугема эб гьукъи лъикӀаб гьечӀищинаб суал бачӀо. Бале, гьаб Делимский машгитала как бадулаго чанго чи вукӀула как базе лъаларев. Гьанже гъо цо лъабго чиясда как базе лъачӀогойилан нецани как базе гьукъи, яги жамагӀаталде рачӀизе гьукъи битӀун букӀулеби? БукӀуларо, малъе гъоза. Малъе гъоза. Цинги гьаб кӀалив вугев ца сагъ гьабизе къварагӀула зубник, амма гъецӀги бусун бахъизе зубник къварагӀули? КъварагӀуларо, цеве ниж гӀисинама зубник гьалукӀичӀо, цо русул цуяв вукӀулан, гъецӀги бусун гъаш-гъашилин бахъулан киназго цаби. Рахъулан. Гьелъ гъоб къачӀазе ккола, цӀалцӀа турараб гури нахъе гьабичӀого, гьема тӀад ца лъезе ккола, гьелъие къварагӀула хӀалтӀиги гӀелмуги. Гьеб нилъеда гьаниса лъазе кколеб. Саудиялда гьабула МухӀаммад ГӀабдул-Вагьабил къо, Саудиялда гьабула эбелалъул къо, ватӀаналъул къуйин абун. Ва гъо къуял гьаризе бегьараб маха, гъо бидгӀа кколаро, биччанте гьунив аварагасул цо къоги букӀиз. БегьунгутӀи бугеби? ГьечӀо. Цоги гьаниб суал буго, цо-цояз гӀолохъабаз мегеж гьитӀинав чи гӀалимчилъун рикӀкӀуна гьечӀо. Мисалалъе бузе, гьаниб бале, ниж Минаялда ругеб маха Саудиялъул чигун вукӀана хӀежалда гӀодов чӀун. Цояс мегеж бегьун бачӀана цебе, ма хӀукму лихӀяйнаб. Неца гъосда абуна гьеб иманалъул арканасан бугебищин, аманту биллагьи ва малаикатигьи ва кутубигьи ва русулигьи ва билихӀяти бугебищин? ГьечӀо. Яги исламалъул арканасан бугебищин? Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь ва ашгьаду анна МухӀаммадан расулуллагь, тарку лихӀя ва икъамату салат бугебищ? ГьечӀо. Неца гъосда, лимаза тушаддиду, щай дуца гьеб къвакӀизабулеб? Магжил масъала ккола ижтигьадия масъала. ШафигӀияс хӀарамаб абураб, цогидас карагьатаб абураб, къварагӀани лъазе ИгӀанату тӀалибиналъул МухӀарраматул ихӀрамалде бале, дуба хъван буго. Мисалалъе бусани, гьитӀина мегеж, гьабги мегежлъун чӀула. Масалан, цо дагьаб кӀудаб бугони цӀакъ-цӀакъ, цо дагьаб кӀудаб бугони цӀакъго-цӀакъ. Амма дуца щай кӀудеб толаребила нижее суал кьунани, щайгурелъидал, халкъ жагьилго букӀия, цуяв кверда убач гьабизе лъугьунев, мегежги халатав, хасго хъахӀлъунги бугеб махалъ, щудав шайихде вугодайин абун. Цуяв мугъ кьевларевлъун гьавизе лъугьин, гъолъ гӀужбу рияъ бачӀине буго, рияъги нужеда лъала щиб жуйинаб. ГӀужбуги нужеда лъала щиб жуйилан, гӀужбуялъги, риялъги, кибруялъги шайтӀанги къосизабуна. Гури бугеб? Гье, жиб-жиб жо цо рекъе-решезаби цо жо буго, амма мегежги тун кинавго чи мегежалда къияс гьаве витӀун вукӀулар. Салафиюназул гӀалимзабазул халабе кинавго мегеж халатавищ вуго, гьечӀелъа мегеж къукъалги ругъазул. Ругури. Масалан, Саид КъутӀб, ихваназул центр, гурищха, жодоца цинги къаси-къад чӀечӀо цӀалулел Тафсиру Зилал, гъос хъвараб тафсир цӀалулелха. Гъосул мегеж гьедицин гьечӀо гъосул. Гъоб тӀехьщихъанаца цӀалулел гъосул тафсиралъул, цинги магжихъ балан хӀукму абулеб батани. Щай цӀалул? Гьедин жо бегьулар, вацал. Гьеб ккола нилъеца узкий круг гьаби. Узкийха. Цинги нилъеца абулеб къукъаб дин. Гьеб жо бегьулар. Заманги бихьун, бакӀги бихьун, букӀизе ккола цо рекъе-решезабун бачулеб, общий куцалъ, цингиха, берцинго дагӀба-рагӀиялдасаги цӀунун ине ккола цере. Гьелъ гьариб гӀулухъабазде частичный масъалабазулъ дагӀба гьабугеян, гьеб буго диналъул тушбабазул цел, нилъ цоцалъ разаризе. Ал-Имаму ШафигӀиги имам АхӀмадги цоцалъ вагъичӀо, ал-Имаму Абу ХӀанифаги ал-Имаму Маликги цоцалъ вагъичӀо ижтигьадиял масъалабазулъ, вацал гӀадин рукӀан. Вацал гӀадин рукӀан. Гьеб нилъее къваригӀараб чӀужу ячине кканани жиндирго рукъ букӀине шартӀ бугищ, квартиралда ячине бегьулищ? Валла, бегьулаха, мадугьаласул тӀухьде йигониги. Щай бегьуларех? ТӀухьде яче мадугьаласулха. Неца гьаб щай абулеб? Дуба «Ас-сабрул гӀуламаин» абун тӀехь буго Абу Гъудаца хъвараб. Гъос хъуба хъвадулеб буго цо гӀарабасул тӀухьда вукӀанила живги цо гӀарабавги. Харжги кьун, дов гӀарабасе ахиралда ккунеб жоги тӀагӀун, Мактабату Загьириялде лъабго къоялъ анила жо кваназе кваначӀого, ункъабилеб къоялъ канлъи бусун вукӀанил. ТӀухьда гӀумру гьабизе бегьараб мах гӀалимзабаз, ацухъ хъатунида аскӀов сордо базеги бегьилеб батилебин. Гьелъ нижеда рекӀеда соларо ЧӀикӀасул дибирас абура жо, ниж чӀикӀа ругел заманиялъ, цинги бахъун жамагӀаталдехун руччаби рачи гурила нужер къварагӀун бугеб чӀужу къварагӀарав чияс одноместный палаткаги гӀолинав. АсхӀабзабазул минаби рукӀичӀо. Ал-Имаму Гъазалияс ИхӀяалда хъвадулеб буго, асхӀабзабазул чадирал рукӀанила, пажал. Гъазаваталъул рагъалде улема, гьав сахӀабияс, гьав цуясе, уларасе гъоб кьулаанила, гъоб паж нахъусда жинца цуги баларищинав. Гьа, нилъер гьал суалалги гьабдавги бачӀана, нилъер мама цӀикӀкӀиялъ, мамайищ гъол абулеб кколеб жо, гъоб цӀикӀкӀун гӀемерал къварагӀел гьечӀещина суалал руго. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, ФатӀимат, радияллагьу гӀангьа, ГӀали асхӀабие кин кьурай? Банкетный залалайи, лимузин битӀуни? Я, цохӀо цӀуку букӀанила жодорилан бицулеб буго ГӀали асхӀабица, радияллагьу гӀангьуяс, бахӀараб гьавураб сурдуяс щибго жо вичӀо, цохӀо гӀиялъе жоялъул цӀуку. Магьар ялъе жоги букӀичӀ аварагас абура, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, жинца дуе кьураб къулден лъейила, ГӀали асхӀабинаб. Жинца кьураб къулден. Цинги расги жо кколаро, вацал, нуца лъикӀал иман бугел ясалги гӀезаре, иман бугел васалги гӀезаре, гьеб маха цинги нужеда гьоркьоб контакт лъикӀ лъезе буго. Жакъа гъодин гьечӀолъиялъ буго гъол замыканиеби гӀемер, батӀа-батӀиял, гьеб ма чирахъ рекӀизегӀан, лъеберилъе щвезегӀан чӀезе кколев гьав кӀиго квартир лъудизабулев контакт бачӀуларго. Цинги гьебги вунилъед, гьани къукъавун бицун тулу чӀумазда бидгӀайин абула, гьеб жо бидгӀа кколищинаб. Гьани бале. Ал-Имаму Навави абул мухӀаддису, ШафигӀи мазгьабалъул гӀалимчиги гъос Ал-Асма ва Лугъатала хъвадулеб буго, чӀумал абулеб жо гьеб кколила харазатал, кварида рухьарал жал, Аллагь рехсулев жиндалъун жалги лъалеб, лъикӀлъиялъул агьлу, агьлул хайр жинда ругьунлъараб. Жинда ругьунлъараб. БидгӀа бугебищ насвай, бидгӀа бугебищ хъалиян, бидгӀа бугебищ анаша, бидгӀа бугебищ пула-пуланаб. Гьал минараби гьечӀищ, гьаб Дилимский машгитал буго минара, яги букьара Хасавюртал буго гьал минараби, гьал аварагал заманалъ рукӀарал жал гуро ругел. Гьал минараби рукӀичӀо. ТӀуцебесеб минара бана Дамаскалда Масжиду Амавиялда, аварагасул машгиталъулги минара букӀичӀо. Жакъа гьаракь дубе дуниял рагӀалде щвезе миллионалги кьун, гӀарш халатал минараби ралеб махалъ, гӀадамас ушкь абуларо, цо чӀумалги хъатинив ккун Аллагь рехсулев цояв вихьани, бидгӀа, бидгӀа, бидгӀа. Я, вацаб, гьитӀинаб кин дуда бихьулеб, кӀудиял гьалги рихьуларо. Яги асул нижер гӀадин бугеб къайда буха, дир дальний ккола гьал, дальность бихьула, гьаб аскӀоб бугеб бихьизе очкаби къварал. Гьединанги данде кколаро. Гьагъаб кинабго жо щиб жо кколеб? Гьаб проблема буго нилъер гӀемерисеб молодёжь неполноценный рукӀи. Неполноценный рукӀиха унти. Гьеб унти буго. Гьаб машгиталда жаниб чӀола гӀолохъаби гьадин гамун. Нуца халабе, цо интересалъеха. Гьадинан чӀараб мах гьани жанив, рядалда улев ватани, 120 чи, гьадинан чӀараб маха улар 90 чи гурун. ТӀуцебесеб ряд хиябги бу аварагас хъурщун вачӀунги вачӀайин абун буго. Гьадинан чӀараб маха хӀатӀалги гӀебеде ритӀун кӀигъужлу кин хъвале, гъо хӀатӀазе релълъарал гъужлуги рукӀиз ккеларищ асул кӀигъужлуги салисулебани киниги метра бугел. Гъолги гьечӀелъидал. Нуца халабе, гъасбу, тӀуцебесеб рядалъулги гьабун, 10, 15, 20 чиясе бакӀ кколеб буго, битӀунищ гьеб букӀулеб? Щиб абулеб суннат гьабулеб? Ле, суннат буго, рукьубалъул къадар, гьадин хъивихъун чӀезе кколаро гъува. Гурищха? Хъивихъун чӀезе кколаро гъува. Гьелъ гъодин руго гъол, гъозда гъодинан жанив лъун буго. Жанив лъун буго гъодинан. Гъол гӀисина гӀолохъаби. 19, 20, 21 сумар гӀолохъаби руго. Диего интерес букӀула гъозасан. КидагӀаги гъол успеть гьарула хӀадис лъазе. КидагӀаги гъол успеть гьарула фикъи цӀализе. КидагӀаги гъол успеть гьарула цуги-цуги жуялъе, химиялъегицин, учительлъун хӀалтӀизе кканани чан суналъ цӀализе кколев школалда, 11 суналъ, хадув институт, университетала 20 суналъ, ва 3 суналъ жан гьав чиясда хӀадис лъалеб. Машаллагь, ладунияб гӀелмуялъул гӀуралде чвахун вугуи. ГьедагӀан цо нилъго нилъецаго махсараде ккунги рукӀуге, просто нилъеца гьаб щиб бицулеб, щегурелъа молодёжалъе гъол суалазул бичӀчӀи кьечӀунани гъозда унгугуилан ккезев. Унгугуилан ккезев. Гьебилаха тӀуцебесеб ряд. ГӀадан гӀадин чӀанани чанго чи ула гьанив жанух. Берцина куца чӀана. КӀигъужлуги хъвазаре цоцалъ, бухдулги цоцалъ, тенкезаричӀо, берцина куцалъ чанго чи ула. Гьебги нилъеда лъазе ккола, вацал. ГьабсагӀат нилъеца рагӀи кьулев цо кӀиго суал хутӀун бу, цинги Алмахъалас ГӀабдуллагье кьелин цин, цинги хадуб авциясе кьела Алмахъазул имамасеха. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا ومولانا وقرة أعيننا محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، хириял диналъул вацал, хӀурматиялъун бугеб жамагӀат, ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Хириял диналъул вацал, нилъеда гьаб бакӀалда бицине бокьун буго тӀоцебе рекӀеде бачӀараб аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе, авараглъи кьун хадуб 10-абилеб соналъ букӀараб къварилъиялъул. Къокъ гьабун бицанани, нилъеда лъала, диналъул вацал, блокада абун, санкцияби жакъа къоялъ абулеб къагӀидаялда, Абу ТӀалибил доза цадахъ ругел киназего, Банул МутӀалибазеги, Банул Гьашимазеги, дозие отдельно гъун Абу ТӀалибил ущельеялде гъореги гъун, дозаса, дозие руччаби рачине гьукъун, дозул рачине гьукъун, гъозие кваназе жо гьукъун, бича-хиси гьабизе, кинабниги жо гьабизе гьукъун, лъабгогӀанаб соналъ гьединаб къагӀидаялда рукӀана аварагги, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламаги, асхӀабзабиги, кинаб букӀаниги жедеде тӀаде жо биччачӀогон гӀакъубаялда, хӀакъикъаталда хӀайванаца кунеб гъветӀалда бугеб тӀамах квиналде ккана авараг, гӀалайгьиссалам, умматалъул цевехъанги асхӀабзабиги. Гьеб кинабго гьабиялъе гӀиллалъунги букӀана къурайшазул дов аварагасдаса чагӀи нахъе тӀезе гьаризе, гӀакъуба кьун гӀаги тӀезе гьаризе, ислам цебе ине байбихьиги букӀун. Амма ис тарихалъул, сираталъул тӀахьазда цонигиялда хъвалеб гьечӀо, нижеда цӀалула бихьарагӀанаб къадаралдаги, гьев цонигияв кафурлъанин, ватӀалъанин гьеб гӀакъуба хӀехьезеги кӀвечӀого аварагасдасан абун. Гьединаб гӀакъубаялда къокъ гӀемераб история буго, диналъул вацал, гьезда бихьараб гӀакъубаха. Гьебго заманалда гьеб блокадаги биххун, нахъе ратӀа гьарун, Абу ТӀалибги хун, Хадижат радияллагьу гӀангьаги хун, гьеб 10-абилеб соналъ гьев Абу ТӀалиб хведал байбихьана, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагасе физически рахъалдасанги зарал гьабизе. Гьеб бакӀалда вукӀана цинги ГӀукъбат бну Аби МугӀайтӀ абун, мисалалъе, цо къурайшавха кафурав чи, дос жинца ригьин гьабулеб буго цояв васасе. Доб бакӀалда ахӀулел руго дос кинавниги авторитетный церехъаби ахӀун, аварагги, гӀалайгьиссалам, цеве тӀурав авторитетный чилъидал цевеголалдаса вукӀарав довги ахӀулев вуго. Аварагас, гӀалайгьиссалам, досде абулеб буго: «Жив дур гьанив кваназе гьечӀила, дуца шагьадат битӀун, Аллагьги ритӀухъ гьавун, аварагги ритӀухъ гьавун гурони», абун абидал, дос битӀулеб буго ГӀукъбат бну Аби МугӀайтӀица шагьадат. Цинги Абу Жагьалихъе доб вопрос щун, Абу Жагьалица абулеб буго: «Дуца шагьадатищила битӀараб, мун исламалдейищила вачӀарав? Гурила, жинца доб битӀун букӀинчӀани, жиндирго кванида бахиллъун дос доб битӀичӀонани, доб квине букӀинчӀелъул, доб жиндирго доб квин тӀагӀунгутӀизе битӀичӀебила абизе букӀанила, гьелъ жинца цинги битӀанила шагьадат, гьеб жиндир ракӀ-ракӀалъги букӀинчӀила». Абу Жагьалица абулеб буго: «Валлагьи, ма ана бирадин гӀанка хӀатта табсукъа биважгьи МухӀаммадин». Жив дудаса разилъизе гьечӀила, ГӀукъбат, дуца аварагги валагьун, гьадасул гьурмаде хӀацӀцӀу ахту тун гуронани жив дудаса разилъизе гьечӀила. Гьеб бакӀалда ГӀукъбатица инеги ун валагьун, гӀалайгьиссалам, авараггун, гьесул гьурмаде тузеги туна, диналъул вацал, унго-унго берцинаб важгьу аварагасул гьумералде тӀаде ГӀукъбатица жиндир кафураб жедделде тӀадеги чорокаб цинги гьеб хӀацӀцӀу ахту туна гьес. Гьединаб гӀакъуба кьуна, хириял диналъул вацал, аварагасеги асхӀабзабазеги жодоца тӀоцебе доб ислам тӀибитӀизабулеб мехаца. Гьалдаса нилъеда бичӀчӀуна, диналъул вацал, гьаб вопросалдасаги, гьалмагъ абураб жоялъ, диналъул вац абураб жоялъ гъосул кинав вугониги гъодигӀан влияние буго. Абу Жагьал рази гьавизе гӀоло гъос халкъалъул хириясе гьурмаде хӀацӀцӀу туна. ГъодигӀанги гьудулас влияние буго, зина гьабулев гьудул вугони, гъолде ине вуго, гъов кинав гьудул ватаниги гъос гъолде цӀазе вуго, диналъул вацал, гъов. Цогиги гьалъул бугеб хӀикмат буго, Аллагьасда дов ГӀукъбат бну Аби МугӀайтӀги, дов цогидал агӀдаал тушбабиги Жакъа высоковольтный линиялда гъварав чи хӀур гьабун тӀагӀуна, вухӀула дов. Гьадал гӀадилан рухӀизе кӀолел рукӀана дол. Амма Аллагьас дол рухӀизе гьаричӀо, гьелъулъги حكم كثيرة, гӀемерал хӀикматал рукӀана, цо Аллагьасда гурони жал лъаларел. Цинги нилъее дарслъунги букӀине, жакъа нилъецаги додинаб, жакъа церехъабадаги, жив-жив цоясдаги бадибе хӀацӀцӀу тулегӀанабги гӀакъуба бихьичӀогун инаб бугеб мехацаги, нилъедаги бичӀчӀине букӀине гъоб захӀмалъи баччизеги хӀехьезеги. Элъ, диналъул вацал, къокъ гьабун абуни, Аллагьас нилъее, диналъул вацал, тавфикъ кьеги, аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе, гьедин гӀакъубаялда бачӀараб диналда гьал гӀалимзабаца абухъе нахъ рилълъанхъизе. Цинги нилъее рагъги, цинги ярагъги, диналъул вацал, гьечӀого, гьебги тӀалаб гьабичӀого, ярагъги рагъги босун, жакъа бугеб системалде дандеги чӀун гӀибадат гьабизе, диналде руссине тӀоцебе нижееги хадуб нужееги Аллагьас тавфикъ кьеги, диналъул вацал. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Суалал руго, суалго жаваб кьезе. Хасавюрталда цо-цо машгидахъ рузманалдаса хадуб къаде как балеб гьечӀо, гьеб бидгӀа бугилан абунха. Гьеб базе кколищ? Ила буго. Гьанчи, мисалалъе, къаде как базе бидгӀа бугила абурав чияс аварагасда гьедагӀан кутакалда нахъвилълъунев чи жив ватанани, гьедин батанани, цохӀо машгидалда горунани цоги балъ как бачӀогун теха рузмангоха. Аварагасул заманалда цо населенный пункталда, Мадиналда жаниб цохӀо бакӀалъ горунани рузман байчӀо. Гьедин тезе ккелаха гьедин бугонани. Цо машгидалда бан горунани тӀокӀаб балъ банахъа, гьебги ккелаха бидгӀа. Щивав чиясул гьадинаб пикру буго, машгид бала бокьарав чиясха. Гьагъаба жаниб рузман байчӀунани гъос жинцаго машгидлъун рикӀкӀунаги гьечӀо. Гъос цинги тӀалабги гьабула буго, живго цо хӀаким вугонани, ялъунани цо базаралда вугев чи вугонани, жинда гъоркь бугеб гьагъаб, жиндир учреждениялда жанив вугев чагӀи гьагъаре силой рачунги, хӀаламун рачунги, гьагъаба байчӀогун теларила абураб жоха. ШаригӀаталда жаниб цохӀо населенный пункталда цохӀо бакӀалъ рузман байзе рес букӀаго, кӀиабилеб бакӀалъ гьеб рузман бай хӀарамаб жо буго. Нилъер Хасавюрталда жаниб, мисалалъе, цохӀо бакӀалъ нилъеда кинха нилъ ракӀарилел? Ридалцин бажарила цо стадионалде жанирги лъун, как базе, хасало гьадинаб цӀадги бугеб, гӀазуги бугеб заманалъ кинха нилъ? Гьанчи, значит, нилъее необходимость буго цойги бакӀалъ байзеха. Мисалалъе, чӀахӀиял машгидалги рищун, цинги чӀезеги гьабун, цинги цояб цӀураб мехаца хадуселда, цояб цӀураб мехаца хадуселда гьагъадина гьабунахъа, нилъеца къаде как базе кколаро. Амма гьабичӀогун, жакъа къоялда жаниб гьадин рузман бала ругонани, къаде как байчӀогунги бегьуларо нилъеца. Щай-щай гурелъул гьаб имамзабазул ижтигьадияб масъала бугеб, ижтигьадалдалъун имаму ШафигӀияс чӀезабураб жо буго. Бокьараб тӀехь босе ШафигӀияв имамасул, нилъ ШафигӀияв имамасда нахърилълъарал чагӀи ратанани, бокьани МахӀалли босе, бокьани Фатхул МугӀин босе, бокьани ТухӀфатул МухӀтаж босе. Бокьараб тӀехьалда, явни загьираб къагӀидалда гьединаб хъван буго. Бокьани нилъерго гӀалимзабазул, МухӀаммад ТӀагьир Къарахъиясул, Шамил имамасул секретарь вукӀарав, цинги кӀудияв гӀалимчи вуго гьав ГӀали-хӀажияс, цо машгидалда цо балъ бицунги букӀана гъосул, цебесеб воскресеньялъ гьаниб бицунги букӀана гъосул. Гъосул ШархӀул Мафруз босе. Буго кинабго балъ явни къагӀидалда, тагӀаддуд бугонани, численностха балеб бакӀ бугонани, цинги шурутӀалги тӀорала гьечӀонани, къаде как базе ккелила амуха. Нижги батӀаго гьабизе жо тӀагӀунев чагӀи гурелъул нижха. Мисалалъе, нилъер шагьаралда цеве вукӀана, МухӀаммад СагӀид вукӀана, рахӀимагьуллагь, ва машгидалда. Гъос балаанищ гьеб? Балаан гури гъос гьебха. ЯхӀял гъоба бала бугищ? Бала буго гури. Гьаниб бала бугищ? Бала буго гури. Лъида нахърилълъун? Гьал тӀахьазда нахърилълъун бала бугоха. Цинги бидгӀайла бугев чи ватанаха, бачӀогун теха, ба, рузманго багиха, гьанир рачӀа. Ялъун нилъ дозол доре рилълъина. Цинги гьеб бидгӀайилан абун гьав ГӀали-хӀажияс бицун бахъана гьабсагӀатил бидгӀа щиб жо-алиха. Жеде бокьараб жо бидгӀа букӀунареб, телевизоралда цере кӀуси бидгӀа букӀунареб, минараби халатари бидгӀа букӀунареб, шаргӀалда рекъараб жо гьаби бидгӀа букӀунеб. Гьедин жо букӀунаро. Байзе ккола, байзе тӀадаб буго. Аварагасул суннатал, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, заман-бакӀ бихисун хисулищила? Мегеж тей гӀадинабха ва гьел гурел. Ну, мегежалъул бицун бахъанаха. Мегеж суннатаб жо букӀин, гьеб жо щибниги тӀад ишкал гьечӀеб жо буго, мегеж суннатаб жо букӀинха. Халатабищ, къокъабищали гьаниб бицун бахъанаха гьелъул. Цинги суннат аварагасул хисулеб жо букӀунаро. Мисалалъе, цо маслахӀатияб жо, цинги ижтигьадияб масъалалдалъун решат гьабулеб цо жо бугонани, заман бихьун, щиб маслахӀат бугеб, умматалъе щиб маслахӀат бугеб, ракьалъул, мисалалъе, хӀарималда хурхараб боцӀойищ телеб, цинги халкъалъе, цинги минаби райищ телеб, гъов жо буго батӀаб, гъосундаби аварагасдаса чӀун бачӀараб суннат гъолъие хиси букӀунаро. Цо-цояз инкар гьабулеб буго тӀарикъаталдеги вагьабизмаялдеги. КӀиялдего гьабула бугилаха, гъолдеги гьабула бугила, гьалдеги гьабула бугилаха. Исламалъул щуго рукну тӀубани гӀолин, гьел агьлу-суннаталде гъорлъе кколищила гьел гӀадамалила амуха. ТӀарикъатила абураб жо нилъеца, тӀарикъатила бачӀун буго нилъеда гьоркьоб биценха тасаввуф, цинги гӀилму сулук, цинги батӀа-батӀал гӀемерал цӀарал руго гьелдеха. АсхӀабзаби рукӀана сулукалъул чагӀи, разияллагьу гӀангьу. АсхӀабзабазда хадур ругел табигӀуналги рукӀана сулукалъул чагӀи. Гьезда хадур рачӀина ругел киналниги гьал нилъеда лъалелщинал машгьурзаби, машгьурал гӀалимзаби, гьелги рукӀана агьлу сулук. Ибну Таймиятица, гьанчи Ибну Таймиятилги бицана ГӀали-хӀажияс гьанибха. ХӀужжатул Исламила цӀар тарав гьал цояца гъосда нахърилълъаралила бицунев чи вуго гъо, гьес гьеб тасаввуфалъе кьун бугеб къимат бугоха тӀахьазда. Ибну Таймиятил тӀахьазда буго, гьес щиб къимат кьун бугебалиха. Гьеб жоялъул магӀна щиб, мисалалъе? Гьелде инкар гьабулев чи вуго, гьаб нилъее аварагасдаса хӀадисалдалъун бачӀараб жо исламги, иманги, ихӀсанги буго, гьечӀищха? Гьаб лъабли. Гьаб ихӀсаналда инкар гьабулев чи кколаха гьев чи. Мисалалъе, бегьила цо устарасда инкар гьабизеха. Мисалалъе, гьев чини хӀакъикъияв устар горила абурав чиясда батӀаго гӀайиб гьабиларо, гъосие данде ккун ватиларо, гъосул гӀамал бокьун ватиларо гъосие. Жибго общим босун тасаввуфалде инкар гьабунахъа. Гьелеб лъабабго Жабраил малаик, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагасухъеги вачӀун, иман щиб жо, ислам щиб жо, ихӀсан щиб жо ила гьикъула буго. Гьеб жоялда, гьеб цоялда инкар гьабурав чи кколаха гьев чи. Гьединлъидал гьелде инкар гьабунахъа гьев агьлу-сунналде кин кколев чи? Дица нахъеги абула буго, диде абизе бегьила, мун мекъияв тӀарикъаталда вугила амуха. Цойги цоясде, ялъун гьав Гереханде абизе бегьила, ГӀабдуллагьиде абизе бегьила, мун мекъияв тӀарикъаталда вуго, мекъияб нухда вуго мунила амуха. Тасаввуфалде инкар гьабурав чи гьев чи. Цинги шаргӀалда руччабаца машина бачине бегьулищ ва гьеб хӀарамаб бугищ, ялъунани гьечӀищила абураб гъощиб бугоха. Щибав чи жоялъул жинди-жиндир предназначение букӀун. Мисалалъе, чӀужугӀадан йиго рокъой йикӀине йикӀунех. Росасе хъулухъги гьабун, лъималазе воспитаниеги кьун, цинги гьеб рукъ жинца тӀобан, гьеб росасул цинги малги цӀунун, гьеб буго чӀужугӀаданалъе бугеб предназначениеха. Амма руччаби гӀемер ругелъул, руччаби, мисалалъе, росги гьечӀел, къватӀире рахъине ккарал, хӀалтӀи гьабизе ккаралги ругелъул, базаралде инчӀого рес гьечӀелги ругелъул, цинги хӀалтӀуде дореанир инчӀогун рес гьечӀелги ругелъул руччабиха. Жиндир кинабниги жо цӀунун гьей гӀаданалъ бугонани, мисалалъе, машина бачине бегьунгутӀи гъолъие букӀинищха? А так, мисалалъе, гъолъул ресги бугонани цадахъ чи вачине, цинги гъощи бугонахъа, гьебмехалъ кинха нилъер этикалда рекъечӀеб жо буго гьебха. Гьединлъи, амма сапарила абураб жо. Гьеб жо буго шагьаралъул гӀорхъиялда жаниб бугеб жо. Сапарила абун уже къватӀи цадахъ махӀрамияв чи, росги гӀодов вукӀун, гъолъ машина бачула бугонани. Гьеб жо батӀаб жо бугоха, шаргӀалъ хӀарамлъи букӀинаро, амма гъолъул зарал щиб жо букӀунеб? Зарал букӀунаха бихьиназул внимание гьаби. Цинги расги гьурщун руланахъа, кӀусун цо гӀадан йигонахъа, бихьинаса цинги гъолде вниманиеги гьабун, гъожо кколелъулха, жибго чӀван къотӀун шаргӀалда жаниб гьеб жо хӀарамаб жо бугила абун кинха абилеб? Абуларо. А так, чӀужугӀадамалъ бачинчӀун тани лъикӀаб букӀинаха. Цинги цоги цо суалги бугоха, закат бахъиялъул аралъул бицине бокьилаанила гьеб, дида ккола гьелъие жаваб кьунила абун гьанибха. Гьеб цинги ГӀали-хӀажиясеб закаталъул бицен гьабичӀищха, гьеб исламалъул рукну бугоха. Мисалалъе, нилъеца гьабсагӀатил представить гьабе цо гьадинав чи, гьаб нилъер кинабго гьаб жамагӀат буго, абаалъ бугеб, как бачӀо цо чияс. Жакъаги бачӀо, метерги бачӀо, сезеги бачӀо, как балайчӀо гъов чиясха. Гъов чиясе нилъеца щиб къимат кьезе бугеб? Гьеб жо бугоха закат кьечӀесулги батӀалъи гьечӀо, цохӀо жо буго гьебха. Малги букӀун, гъолдаса закатги бахъизе ккун, гъоб кьечӀогун тананани, гьев батӀалъи гьечӀо, гьев как баларав чиясдаги, закат кьоларав чиясдаги гьоркьоб щиб батӀалъи бугеб? Щибго батӀалъи гьечӀо. Гьасги тана исламалъул рукну, гьасги тана исламалъул рукнуха. Цинги гьеб буго кутакалда важный жо. Жакъа къоялда жаниб действительности кинавго чияс букӀин кколеб къагӀидалда закат кьунаха, гьаб шагьарал жаниб рукӀунаро мискинзаби. Аллагьас кумек гьабеги. Гьаниб Ибну Таймиятил рагӀи буго, интересный, гьеб ккола 10-абилеб томалда бугеб гьесул фатвабазда жаниб, 10 томалъул тӀехь буго. Нуж балай гъоз жинца хъвалеб жо. РабитӀ абулеб жо кин Ибну Таймиятица баян гьабулев вугеб. فإنك إذا أحببت الشخص لله, дуе цо чи вукьарамаха Аллагьасе гӀоло, كان الله هو المحبوب لذاته, хӀакъикъаталда мун вукӀулила Аллагь вукьарав чи. فكلما تصورته في قلبك, дуца дов чи, Аллагьасе гӀоло дуе вукьулев чи дур рекӀелъ сурат гьабун цӀунидал, تصورت محبوب الحق فأحببته, дуца цинги Аллагьасе вукьулев чи рекӀелъ сурат чӀезабураб махалъ, мун вукӀулила хӀакъикъаталда живго Аллагь вукьарав киниг. فازداد حبك لله, дур рукьиги цӀикӀкӀула Аллагьасдехун. كما إذا ذكرت النبي صلى الله عليه وسلم, дуца авараг рехседал, гьединанго гьесда цере рукӀарал анбиялги мурсалиналги, гьезул асхӀабзабиги, лъикӀал гӀадамалги, дуца гъол дурго рекӀелъги гъозул сурат гьабидал, فإن ذلك, хӀакълъунго гьелъ, يجذب قلبك, дур ракӀ цӀала, إلى محبة الله المنعم عليهم, гьезие нигӀмат кьулев Аллагь вукьиялде. وبهم إذا كنت تحبهم لله فالمحبوب لله, дуе Аллагьасе гӀоло цо чи вукьараб махалъ, мун гьелъ цӀалила إلى محبة الله, Аллагь вукьиялде. Гьеб ккола живго Ибну Таймиятица абулеб рагӀи. Ва цоги Ибну Таймияти рагӀи ккола Ал-Масъала ат-Тебризия абулеб, жиндаги ГӀабдулкъадир Жиланиясдаги гьоркьоб, гъосдасан жиндихъе бачӀараб хиркъат бугила тӀад ретӀулеб ретӀел, кӀиго чи гурони гьечӀила санадалъулъинаб. Цоги гъосул жиндирго рагӀи ккола. Гьеб ккола Ибну Къайимица гъосул мутагӀалимас рехсулеб бугеб жинда жиндир учитель Ибну Таймият абулев рагӀанила, الذكر للقلب, Аллагь рехсе рекӀее гьеб кколила ччугӀае лъин гӀадинасеб жо, кинила ччугӀил хӀал букӀулеб лъин гьечӀеб мах. Лъин гьечӀеб мах. ХӀакъикъаталда бугеб унти буго, доб тӀутӀинабула, ал-Имаму ШагӀранияс хъвадулеб бу, чорокаб бакӀалда гурони доб чӀоларинаб. Гъо тӀутӀ гӀадинан цо-цо цинги шазлъараб масъалаги босун, доб масъала хенезабулел рукӀине бегьуларо, шарикал гӀадин тӀукӀа чӀечӀого рукӀизе бегьилищха? Бегьуларо. Гьаниб тагӀаддудул масажид ГӀумар асхӀабица бицараб, неца цо кӀиго рагӀи тӀаде жубала. Гьаб суал бачӀана МухӀаммад СагӀид Рамадан БутӀиясе рахӀимагьуллагьасе, Дамаскалдаги къаде как хадуб балелъидал, шафигӀияз къаде как хадуб бала, хӀанафияз базе бу, жамагӀат гьабичӀого жодоцаго жал-жалаз. Жал-жалаз. Гъосухъе суал бачӀидал гъос абуна цебейила, Дамаскалда жаниб лъабго-ункъо масжид рикӀкӀана гъос, Масжидул Амави, Масжиду Садат абун, гьел масжидал рукӀанила рузман къуялъ рагьарал машгитал хутӀанщинал къаланил. Киналго гьел машгитал цӀезаруланил, хутӀанщинал къаланил. Гьанже жал-жалаз авалалда машгиталги райдал, жал-жалаз рузманалъул какалги разе лъугьиндал, нилъеда гъоб шартӀ цӀунун бажаричӀила. Гъоб шартӀ нилъеца цӀунун бажаричӀеб маха нилъ хӀажалъанила мухӀканлъиялъе къаде как хадуб базе. Нилъеда лъаларевлъидал, нилъеда лъаларевлъидайила нилъищ цере ккарал, довищ цеве ккарав, тӀоцеве ккарасул гурони гъоб бегьуларелъидал. Гьеб махалъги нужеца хал гьабе, МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀиясул бичӀчӀиги лъайги, рузманалъул как жинцаго бараб махалъ, къаде как базе гъос жиндирго вас ГӀабдусалам тӀамулаан цеве, нагагьлъун жиндирго какилъ, я щиб букӀаниги ха би бачӀун, гьаб доб букӀараб жо ккун, цущинаб как жив сабаблъун цогидазул хвечӀого букӀине гъов тӀамулаанила цеве, гъов тӀамулаан цеве, рузманалъул как жинцаго бан, къаде как васас бала хисун. Гьебги хӀакъикъаталда бичӀчӀи буго. Гьединан гьабула Аллагьасукьа хӀинкъарал чагӀаз. Нилъеца цебеги бицана гъуркь данделъиялги. Мина балаго нилъеца арматура чӀехьула КамАЗаз, доб арматураялъе муцӀаз магӀишатги тӀалаб гьабула, гьеб маха анкьида жаниб белеб цо къаде как, элъги бахъулареб, 3-4 минут гурунани, гьеб минутги букӀула обсуждать гьабулеб. Интерес гьечӀи? Минаялъе поясги тӀамулеб, тӀулеб, минаялъе арматураги балеб, тӀадеги биххулареб гъоб ниж гӀисинаб маха гьадинаб цо гьитӀинаб рукьубалъул траншеяги абун ганчӀалги ран тӀаде хӀарчги чӀван бала минаб. МухӀканги гьабулеб, материя мухӀкан гьабун, гӀибадат гьадин гьанкӀулел духъан тезе бевли? Белар, гъобги мухӀкан гьаб. Гьебги росасул изнуги гьечӀого тӀарикъат бусизе ине бевулищ? ТӀарикъат абулеб жо, вацал, гьадинаб жо. Мисалалъе босани, росасда тӀадаб буго чӀужугӀаданалъе жинца лъай кьезе. ТӀадаб буго. Жиндихъа бажарулев гьечӀунани, гъойги ячун лъай щвезабизе инеги тӀадаб буго гъосда. Паризаб жо гъола лъазе ккеларищ? Я жинцаго малъе, я малъулеб бакӀалде гъойги ячуна. «العلم فريضة على كل مسلم ومسلمة». Асда лъана как базе, гъола лъачӀо бевларелъидал. Яги ас малъе, яги живго цадахъ алъазабизе, яги жинцаго ун гъолда малъе. Ибну ХӀажар ГӀаскъаланиясул абула, цинги хъизанги лъабго ясги йикӀанил. Дарсида рагӀара-рагӀара бицуланила гъос рукъуве щвараб махалъ, чӀужуги гӀалимчӀужу яхъанила гъосул, лъабавги ясги гӀалимчӀужу яхъанил. Хъвартихьуни вукӀарав мугӀалимас абулан, АхӀмад ХӀажиясул МухӀаммадица, рахӀимагьуллагь, жинца, жинда гӀелму малъаро, хӀадисихъе дарс бусизегӀан рукъуве щведал, коммунистаз гьукъараб заманги, дарсида букӀанщинаб жо рукъу йиге хъизамалъе мунагьал чурай СагӀдиятие бицуланил. Жинца бицуланил. Гъойги йикӀана гъосул жакъа ругел гӀалимзабазда къунчӀого гӀелму лъалей гӀадан. ГӀелму лъалей гӀадан. ГӀелму лъаялъул хӀикматги ккола, дова инфарктги ккун хварав Хъвартихьунисе вачӀидал, цояс цӀурураб лъеца чурун вугъав, цӀуру гъурураб лъеца гьадин чуризе ккуйлан, гъолъ нижеда абуна, гъос цӀалараб Умму Баян жинцаги цӀалайилан гъолъха. Гъодин гьечӀила гъуба тӀухьуда хъван, цӀурураб лъеца чуризе бугила анкь барав чи, анкьичила гъос бан бугеб сагӀаталъ цеве инфарктги ккун хварав чи цӀуру гъурураб лъеца чурейилан кивила хъван бугеб. Гъолъ абуна, гъолъ цӀалар Умму Баян жинца цӀалун бугилан гъолъ. Лъази лъалан гъола. Цоги гъолъ абулан цӀакъаб рагӀи. ГӀали ХӀажавила абуна гъолъ, нижеда нуца абуила бихьинал гӀакълу бугев чилан, чанги гьав русасухъе суал цӀехезе рачӀуланила гӀадамал, руччабасаги гӀакълу дагьадал. Руччабасаги гӀакълу дагьадалха. Гьединги абула мунагьал чурец. Гьелъ нилъ киман бихьинал абун ругел матӀаралги лъун, цо дагьал цо режерелъун рукӀине ккеларищха? Ккола. Гьел тӀарикъат абулеб жо тӀадаб жо буго унтарав чиясе. Больницаялде ине унтарав чиясе тӀадаб. Ще, машинаялъул цо жо хведал къачӀачӀун, дол цоги жо хвезабула. Цоги жо хвезабула гъолъха. Гьелъ тӀарикъат абулеб жоги щиб жо гъо кколевха? Аллагь рехсей буго, зикру бачи буго, гурищ бугев. Аха, гьанже абизе бегьула, нилъецаго бачизе бегьуларищ гъобинавха? Бегьула нилъецаго бажарулеб бугунани. Мисалалъе босани, гьабсагӀат нужер гьанже гьанир тӀарикъатал ругелги гьечӀелги. Нилъеца нужер ракӀ-ракӀа цӀехолеб буго суалха. Нужеца жив-живас жиндирго напсалда цӀехез. ТӀоцебесеб шазилияб тӀарикъаталда вугев чияс 700 абулев, 7-да жаниб битӀулеб буго 10000 гӀадинасеб салат аварагасде. Нужер цониги тӀарикъаталда гьечӀев чи 10000 салават битӀулев вугеве? Анкьида жан. Цо ватизе бел кӀиго. Амма нижее лъала гьечӀеблъи. Же дунги чанги тӀарикъатал гьечӀев чагӀигун гьоркьов вукӀаралъидал гӀумру гьабулев, анкьго суналъ къватӀив. Дов Аллагь рехсулев чиясул я чӀумал букӀула кидаго, я кӀал букӀула, салат битӀулев. Щив вугев битӀичӀо, илаги чӀун, гьав рекӀезе кругурелъидал вугев. Гьавги рекӀезе кругур вугев. Салат битӀи рагӀиз ккеларищха? Цинги гьеб цо буго. Нилъ рукӀине ккола нилъецаго нилъего суал кьулелъун. Нилъецаго нилъего суал кьулелъун. Дав маларасуда гӀодов кканила, цо гӀадамал ругеб бакӀал гудекӀани, ас абун, вай, аманда гӀолохъана заманилан. ГӀадамаса дувагӀан щвараб махамал гӀолохъана мах гев вугев вукӀани мунилан. Цо гӀадамал цо гьадин кьуркьуданиги, цо уголали щвараб мах гӀаги, дица дида вуги, нуца нужеда вуги абизе рекъараб гьечӀищ? Валлагь, битӀараб ха бугеб жо битӀулареб хавца, гурищха эшек? 100-цин салат аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе, кӀал къапӀезабулев кӀигур нигьил аби лъикӀ гьечӀищ, вац? Бугия гьечӀи? Бугелъидалха. Гьебил 10000 салат, 10000 зикру, 10000. Масала, рузман суждалъ битӀулеб салатги дандекъанха цо гъоги хутӀараб, гьеб кколеб 9800 гӀансеб жо, рузман суждалъ битӀулеб салатги 9900, ну, вообще 1000-ха, 10000-ха. Гьединго, «Астагъфируллагь аллази ла илагьа илла гьувал хӀайял къайюм ва атубу илайгь». ХӀадис бугелъидал гъолъул хӀакъалъ бачӀараб, 10000 гъобги битӀулеб буго. 10000 гъобгиха. Масалан, приблизительно гӀагаргоха, гьебги битӀулеб буго. Тавбуги гьабулеб буго гьединангоха. Гьанже щиб гьабилеб? Гъоб кудуса бахъани, гъосул гъов киве ине вугев? Дом дугьаяле балайзеха нилъа, ищу тебеялъухъ балайзе, нилъа кинав балагьун вукӀулел. Цинги цоги щалдал передачаби, цо кинав чи гьагавулел передачаби. Пусть говорят. Оха, пусть говорят, алъухъ балайзе ине руго. Цин пусть говорят, вообще лъикӀаб буго, уе, лъикӀаб вирд буго. Гьелъ цо балай, неца нужеда абулеб жо буго. Масалан, дица нужеда букьараб бицизе бела. Нуца дидаги букьараб бицизе бела. Ну, дицаги, нуцаги дагьаги бетӀер хӀалтӀизабизе ккелари. Ккеларищ? Кколелъидал. Дицаги бицизе бела, битӀараб. Нуца дидаги бицизе бела. Ну, нилъее Аллагьас цо гӀакълуна жуй кьун бугелъидал хали, цо дагьаб сравнение гьабизе, буцизе, къияс гьабизе кьун бугури. Гьеб гӀаги гьабизе кӀвезе ккелах, гьедине чӀубеулар. Гьелъ нуца кӀвараб пайда бусе, цинги гьеласан. Гьелъ хой СагӀдиятица абулан, жинца, жиндихъе, жиндир устарас кьурав вирдал сагӀат 1-ялдаги яхъун лъугӀизаруил ругьизан. Нуца идав ихьизав сагӀат 1-ялда тӀаде вахъун, гӀибадат гьабулев чи ругьизан, цӀаларазул нижерха, дун вахъуларо гьедина. Лалар ГӀумарас вахъулев ватизбейла. Урушха. Унха вахъулев ватизбейла. СагӀат 1-яласа гъубе щвезанха. Эца халаби, гъолъие гъов къуват киса бачӀар. Гъой, аварагасул наслуялъул гӀаданги йикӀан. Аварагасул наслуялъул гӀадан. Имам Шамилица хъвараб кагъат бугеб гъозул хӀурмат гьабейилан абун, ила явмал къияма, къиямасе къо щвезан. Жакъа вачӀун дица гъол чи ширкалеги, нифакъалеги гӀунтӀизавуни щиб букӀулев? Имам Шамил васият дица тӀубазабизе бугев. ГьечӀеблъидал. Гьел гьари вугӀлухъаби. Валлагь, гьечӀоха нужер цонигиясе квешлъи букьун. Яги гьел цуязе квешлъи букьарабги гьечӀо. Чанги гӀадада хвара гӀулухъабазда хадуб дир ракӀги борхӀул. Цониги чи гӀадада хвара маха вуххизеги вуххичӀо. Валлагь, вуххизеги вуххичӀо. Пашманлъун гурунани, ще гурелъидал къиямасеб къоялъ махӀшаралда тӀаде вахъарма авараг гьелдалъун вуххизищ вуг, пашманлъизищ вуг? Пашманлъизе вуг. Мисалалъе бусани, уммат, умматин авараг яхӀдулаго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гарбал ккун-ккун дица аварагас уммат жужахӀалъуб базе рекъон букӀинищ? БукӀинила. Мисалалъе бусани, эбел йиго гӀурулъа лъимал хвасар гьарулел, цо наводнение ккун гӀуруцавулел, аскӀове хунугуцияс гарбал ккун-ккун гӀурулъе радуйлуг. Рекъон букӀулиле? БукӀуларелъидал. Гъов чиги ахӀделев вуго: «Важжагьту важгьия лиллади фатара ссамавати вал ард хӀанифан муслиман ва ма ана минал мушрикин». Цинги жинца жиндир загьир Аллагьасде буссизабуна, батӀин, ай, загьир КагӀбаялде буссизабуна, батӀин Аллагьасде буссизабуна. Гурищха, жо мушрикунасаги гьечӀо, кинабниги жиндир какги, кӀалги, кинаб гӀибадатги Аллагьасе гӀоло бугоин ахӀделев гъов чиго габур ккурехъейилан хъвараб бугевила? ГьечӀеблъидал. РачӀани цо дагьал, цо дагьал кантӀизеха. Валлагь, гьечӀоха. Цингиха. Гьелъ нилъер мурад буго, нилъ цинги квеш ругогӀан, нилъ диналъул тушбаба цоцаде данде тӀамизе руго. Цоцае питнелъе тӀамизе руго. Дозул мурад долъидал бугеб, эбел нилъер гӀудизею. Дов цоясулги гӀудула эбел, нилъерги гӀудараб киниги. Досулги гӀудулей эбелха. Гьебги лъазе ккола. Цо гьаниб суал буго, муташайихаздасан бусараб вирдалъ зарал гьабулищ ва гьелъ пайда гьабулищ? Бале, муташайих вукӀа, гьав вукӀа, дов вукӀа, цо-цоязда мекъса бичӀчӀизе бел. Бале, гьаниб бале, букӀараб жоялъе агьлу вукӀизе ккола. Тухтурлъиялъе агьлу вукӀизе ккола, инженерлъиялъе агьлу вукӀизе ккола, жив-живасе документ букӀизе ккола. Мисалалъе босани, гӀелмуялъе агьлу вукӀизе ккола. МутафакъигӀ абун чи аварагас хӀадисал бицарал ахир заманалъ рукӀинин абун. Жиб жоялъе агьлу. ТӀарикъаталъул духовный рахъалъеги агьлу. Жакъа дица гьав нужер алмахъалъул дибирас гьадин кверал гьарунилан дуда бухӀи бачӀулеб бугеби? ГьечӀеблъидал. Гьезего гьечӀеб бухӀи кибасде инебха. ГьечӀеблъидал. Ну, щиб гъоб цо лечение абулев, гьадин кверал гьарун гьарулеб лечение. Гьаниб жо букӀиз ккеларищ, гьади-гьадин гьабизе бегьилин асда цебе. Ккеларищ? Мунагьал чуру эмен Хьаргаби цо диналъул вацасе ворота лъазе циле абулев вугев заманиялъ вачӀуну цоги Хьаргабисев, цо цинги батӀа-батӀиял харбал рицулев. Асом Юсуфилан буго, гьеб дур кӀияб цилилъ арма жинца имам Шамил бюст гьабизе бугин гьуниб тӀадинав. Дов индал, мунагьал чура Исуца ГӀабдулгӀазиз МухӀаммадинав мужакъай чӀаго вуго, Хьаргабиса чи вуго, умумулго цӀулал устарзай махщел чагӀи рукӀарал. Досда ун буго, МухӀаммадинав ун буго. Гьав пуланас вачӀизеги вачӀун абунин гьаб цилилъ лъугӀиндал, гьаниб тӀад бюст лъезе бугин имам Шамилил, унго махщел вугевщин гъосул гьеб жо гьабизейилан. Буго, бугойилан мос, амма релълъун букӀуларин хайнам. Релълъизе ккеларищха, вацал? Релълъизе. Халкъ жагьилго бугогӀан заманиялъ, халкъ махсараде кквезе бигьа букӀула. Цояв лъугьула левый савабал хъвазе, цояв лъугьула цо батӀаяб жо гӀуцӀизе, цо батӀиял цо пуланаб жо гьабизе. Гьебмаха динияб цӀаруда бизнес гьабизе кӀола гьале гьадинанха. Гьале гьадинанха. Гъол чиги махсараде ккун. Ну гъол махсараде кквезе бегьулароха, Аллагьасукьа хӀинкъарав чияс гъол чи тӀуритӀизе ккол. Анбиял-русулал жагьилаб халкъалъ гъол махсараде кквезейищ ритӀарал, гъол тӀуритӀизейищ ритӀарал? Гъол тӀуритӀизе. ГӀуламаъ варасатул анбия, гӀалимзаби аварагасул ирсилал, гъол тӀуритӀизейищ ритӀулел ругел, гъол махсараде кквезейищ? Кинари? Гъол тӀуритӀизе гурищ? Гьелъ нилъецаги тӀуритӀел гьабизе ккола. Гьелъго дару бусулаго нилъ ула кире? Бищунлъи аптека бугила гьаб, Москвалдасанго бачӀулеб дару. Гьа, цогидал рахъал фальшивый рагӀула гъолинав. БатӀалъи гьечӀо, гъодинабго таблетка гӀадин нилъеца мухӀкан гьабизе ккола, нилъер магӀнавияб таблеткаги. Амма фуланасухъе абун дица гьеб жо абулар. КъварагӀанани, таблица макьилъ бихьарав Менделеев ву, Кафуров кӀигун цадахъ, Аллагьасда гьаре, БетӀалла, дун битӀараб нухалде тӀувитӀе гурищха? Дида цо хӀакъикъат бихьизаб, БетӀалла, лъугӀана гурищ, дагӀба гьабизе кколеве? ДагӀба гьабизе кколар. ЖахӀалго те, Аллагьас тӀувитӀарав гьасул пихъ бусизена базаралда, Аллагьас тӀувитӀарав гьасул пихъ бусизена, асиеги гӀакълу лъай кьума, кӀиясулги гӀечӀухъги балайз, кӀиясулги мокьухъги балайз кьума гури. Амма гьас гьанив вахъун дир тукаде вачӀа, дос дов вахъун дир тукаде вачӀа. Гьеб жо данде кколевила? Кколар. Гьеб жо диналда, хасго тӀарикъаталда данде кколар. Гьебги лъазе. Такъия лъезе суннатаб бугищинаб. Гьаниб бале, такъия гуребги, жакъасеб къоялъ нилъеца шлем лъезе ккол. Ще, машинабиги нилъеца рачул гӀемерисел ругунани, цинги левый праваби русун рачул ругел. Гурищха, стройка бахъги нилъ хӀалтӀулел ругунани, стройкаго лъаларел чи гӀодов уртаниги, авария кканиги, цинги депутатал гъунечӀо рукӀиз, ай шарикал бетӀерал жанир рукӀиз. Аварагасул заманиялъ кинха букӀараб? Суал. Аварагасул заманиялъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Аварагасул заманиялъ нужеда лъала Ближний Востокалда букӀулеб багӀари. Гьеб багӀариялда тӀад агъур лъечӀо нужеда лъалеби, цо гали тӀамурагу солнечный удар ккун гьав чи хъарщи гӀадинлъулел. Аварагун нилъеда кинабго медициналда хурханщинаб жо малъарав чи. Анкьусун барма суннат гьабиялдаса кӀвара, малъа къунцӀиялдаса кӀвара. Уйищха аварагас нилъеда тӀагъур лъе малъичӀа? Уй, кинабгоги малъун цохӀо бетӀер хутӀана кӀучун. Уй, кинабго цохӀо бетӀер хутӀана кӀучун. Ал-Имаму Кавсари абун гӀалимчи вуго. Ну, цо-цо цинги ха бичӀчӀи-чӀезе гъо гӀемер данде кколаро, амма гъосул цӀакъаб тема бу бетӀералда тӀагъур лъеялъулги хьитал ретӀиялъулги. Гъос абулеб буго, мисалалъе босани абула, мегежалъул масъалала. Кидаго, خالفوا اليهود والنصارى. Ягьудияздехун, насараяздехун мухалаф гьабеян гьечӀищ? БитӀараб буго. РачӀа нилъеца гьебго хӀадис цоги рахъалги лъезе. Гурищха? Мисалалъе босани, насарас килисаялда как бадулев кин балеб? КунтӀ-агъурги цебе, гьанже килищал рахъилароха. Гурищ вугеб? Гьедин гурищ балеб? Бала. Яги вечный огонала цереги чӀун туман кьогьулаго щиб абулеб? ТӀагъур бахъула. ТӀагъур бахъула. Бахъулари? Вай, гьанибги щехада خالفوا اليهود абулари тӀадги лъун. Гьаниб цохӀо магжит бачӀараб жуйищ доб, яги цогидалъе гӀамабищ доб? Гъуба щегъов гьабулари? Ос гъуба хъвадулев аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, тӀагъур цебеги рехун, бетӀерала жуги лъечӀого абула хӀадисилеб хӀадис гьечӀилан хъвадулев ал-Имаму Кавсарис. Нилъеда вугелъала Ближний Восток букӀи, багӀари кутакаб бакӀ, аварагасги асхӀабзабазги чалмаби къалел рукӀиги, фикъияб тӀухьудаги хъвалеб бу чалма бугеб махалъ, цо нуха бетӀералдаги гьабун масхӀу, кӀиго чалмалда тӀад гьабуниги гӀолиланги бу фикъияб. Бугури? Буго. Гьеб лъица бицулев вугеб? Гъого мухӀаддис ал-Имаму Нававияс бицулев вугеб? Неца бицулев жо гуро гьеб бугеб, цинги нижего тӀухьуда жан. Амма хьитазул масъала кин бугеб? БитӀараб буго, аварагасги асхӀабзабазги хьиталгун тӀад как банилан буго, амма дозул хьитал рукӀана цӀвакарал. ЦӀвакарал рукӀана хьитал. Нилъер гӀадинан, цинги кроссовкаби рукӀинчӀо, азарго батӀияб гъуба жаниб щелал ругел, азарго батӀияб жаниб хӀарч къалеб, чуруклъи къалеб. ХӀадис буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул, Жабраил малаикги вачӀун как балема, дур хьитазда чуруклъи бугин абидал хьитал рахъарабги. Дидаса цӀикӀкӀун гъоза жолодо лъалагъав хӀадис. Гьанже балайха, нилъер хьитги босун жужуасул махӀ сунтӀе. Гъуркьа сунтӀизе кколаро, жаниса сунтӀани кӀутила. Жаниса сунтӀаниха. Гъуркьа сунтӀизе кколаро, цохӀо жаниса сунтӀани гӀолах. ЦохӀо жаниса, ридал жаниса сунтӀани кӀутун ккола. Гъуркь цинги гъос щелеза чуруклъи, туалетала цинги чуруклъи, пропитать гьабураб гъоб, гьанже нуецаха рачӀулуга машгизан хьиталги ретӀун. Сарай лъугьине гуралъу. Лъугьиния лъугьинари. Гьанже гьелъиеги нуеца халабе гьитӀинаб лъимер, лъимада гьанже гьеб жо лъал. ГьитӀагӀан бахӀс гьабизе кколеб жо бугебищ гьеб? Гьав ЧӀикӀасезул дибирасда цӀехана цо нуха данделъиял суал, кӀвачон ханада чвахъичӀода, чвахъана чвахъичӀодайин вугеб ма щибила гьабизе кколин, осон лабораториял ине кколеб кӀажуги бусун. Лабораториял. Лабораториял ахал хьиталги русун цогъа сабахъ хъулищина чуруклъи бихьизе нужедав. Ацинги чуруклъи бихьиз. Нуж рукъуре риччаларо чӀужуялъ, хьиталги ретӀун как балев чи, хьитал халичададе. Ле, чӀужуялъ рукъу виччалареб махалъ, Аллагьасул рукъу халичададеги вачӀугеха, вац. Ва, дов жиниго рукъу рацӀцӀалъи цӀунун, Аллагьасул рукъ чурук гьабеян хъвараб бакӀ гьечӀогури бугебила? ГьечӀеблъидал. Дура къватӀир хьиталги рахъе, берцинал шатабиги ретӀе, берцина махӀ бугеб, Аллагьасул рукъуре жаниреги рачӀа адабал. ЛъугӀана цинги гьунижан ишкал бугеби? Бугия гьечӀи? ГьечӀо. Гьел дагӀба букӀула, цебе ккара-ккара жо гьабизе лъугьараб мах. ДагӀбаха, цебе ккара-ккара жо. Яги гӀелму лъазабе, яги гӀелму лъалезухъ гӀенекке. Мавлана Судайин давун буго, Мавлана Судайин абун буго, цо анекдот рисулатги букӀулар нужерха. Цо ахиравун бицун тела, жаназала цеве вилълъинищ лъиябу, хадув вилълъинищ. Навасаму цеве нахъе вилълъиялъул къваригӀел гьечӀин, тӀаде чӀелеса нахъейина. ТӀадха. Нижги хӀинкъуларо, гӀелму цӀалун доба рахъалде щварасдаги, дов чиясда мацӀ бичӀчӀула. Гьаб гӀурулъе лъугьинчӀесдаги хӀинкъуларо, гьав гьадин гӀенеккула. Гьаб бищун опасный гӀурул бакьулъ жаназала гӀадин хутӀару тайпа. Гурищха, асавехъа вусун ине вуго, жиндаго хадув цо къукъаги бачун ине вугев. Гъов опасный вуго. Гъов бакьулъ хутӀарав опасный вуго. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, цо жо рагӀалде щвезабизе.